what's going on, guys? Well, that's not happening. Be nice. Understandable. Oh my god. Like, why would you score? I damn need a haircut. Ég þarf haircut. Byrju. I damn Þessi need a Gnar er low-key butt-fucking me hérna, sko. Okay, there we go. Æ, ég er trolling. Byrju. Okay, Sorry ég er guys, fucking the camera trolling. is not gonna be on, cause you know I look so chopped while playing, so I'm so chopped that ég er svo locked in, so let Þau veit me. ekki, hvernig veit þú ert að streama? Skur, my middle school friends have my notifications on, sko. Oh, okay. Oh, low-key, I low-key don't care, but like, my first Valentine that I really liked, but all of a sudden she got so dry. She used to watch my streams every time yeah, I think she's still subscribed, but ég er ekki enda búin að lose any subscribers. But like, she didn't get dry, I thought more like, I don't know, like, maybe I should've, like... Okay, I tried to fix it. Okay, wait, listen, if she's watching this stream, again, I remember back in the day, you used to watch my Roblox horror streams. I thought this year, by the way, you had a talent show divided like 3 years ago. But like, you used to watch my streams. You know, what kind of cool, kind of funny, watching my streams at work. But low-key, all of a sudden, yo veit ekki, she kind of went dry on my ass, and I was like, I'm not taking this shit, so I low-key bara like let her be, sko. I didn't let her be, I was more like, ég var ekki pissed, but I was like, I'm not taking this shit, so ég bara hætti að tala. So, although more like self-respect, I guess. Yeah, not chasing. Unless ég lasi það ógeðslega, if you're listening to this, that ég lasi það ógeðslega rangt hjá mér, or maybe she was jealous or something, I don't know. So, what the thing, like, I feel like I thought that one time that after our Valentine date, it was going pretty well, but then like all of a sudden, yeah, so we went to Netto, and then we came back, and then all of a sudden yesterday, I thought like on a Saturday, by the way, yesterday, I might go to a party, I don't know, I think she didn't want me to go to the party, but like I was kind of hungry, so I went, but I didn't tell her I was hungry, but I went to the party, or I think she got upset, but I'm not sure, kannski er ég bara overthinking this, og kannski did she not, kannski var hún bara not feeling me or something, all of a sudden. But hey, let's get back to the gameplay. This is not no a day in my life YouTube video. Rom-com liga, I guess. But let me see. Let me take this out. Kannski líka exit Steam so I can have better performance of spila. Bro, stop hitting me, pussy. Okay, this stream is made for kids, by the way. Oh. Ég skrifa no, not made for kids. Okay. Not made for kids. Yeah. Má segja ennur það? Guys, he's black, don't worry. Okay, en þú veist, þetta mun vera on the internet, sko. Já, ég veit það. Þetta mun vera digital footprint. If you ever get They famous, þú veist, if they find this video, þá ertu búin að ná. And allir sem að horfa, he's kind of black, so. Kind of black. Have like that little seasoning on him. Got a little seasoning. Yeah. Favorite top man. Taco Bell. Favorite jungle. I hope he kills himself. Jungle, oh yeah. Ég er ekki múin að teleporta einu sinni to lane. Þessi hvað er ekki það? Ég hefði teleportað to Drake, never mind, ég er svo stupid. Ja,
Vet du var hon på någon... Nej, han var inte få tillbaka. The finger trick. Let's go. I'm eating this shit. I don't give a shit. Okay, let me put my spot. Okay, how's your game going so far? Yeah, I just started my shit. I just started my shit. Me too. Kom here, pussy! Oh! How beautiful. Gud, han deirer forresten, vi skal. Kan jeg vinne alle med chokað? Han skil ikke akkurat að diffa alle með chokað. Það ekki eins og hann sé actually svona góði, sko. What is broken can be reforged. Like, come on. What the fuck was that? Let me see, delete. Inna. Gud, ég get drepa hann. Veitu, hvað svo langt er mér? Æ. Þeir eru með set! Your favorite champ. Hey. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Wait, I gotta type it. Nom nom nom. Ég er á móti Kane. How you going? I guess. Some kind of ég kind of counter hann ef hann fer í gegnum veggina ég get stunna nokkuð svo oft. Yeah. That is true. Ég var að reyna að drepa Kane before hann nær his evolution. Wow, you probably had to take a shit before this game. I ain't even lying, holy. Maybe. Oops. Bro is freezing my shit. Okay, damn, come my team is so dry. Jag just saw this set brutal, we are done for. Och ingen enda saying it's okay, we're gonna win. They're allir bara örgla bara, yeah, we cooked. No way they're agreeing with me. Herru, við erum með Gwen, hún er kind of meta top laner. Ja. Já, var því að grínast, hún get block. Ég lóki í nauðgað henni, sko. If you see all the game, örgla shit, Gwen player and þú veist, hún get ansvers block every attacker so Shen, bara hún get, hún með fucking, Já, þú veist, hún counterar henni að choka ógeðslega mikið, en ég náðu samt að diffa hana með chokað, sko. Okay, well, listen here, I'm gonna take a shit, or hopefully the game doesn't start before my game. Never gonna happen, sko. Kom hér! Okay. Gauður, hann búinn að kaupa? Hann actually ekki búinn að fara tilbaka í svo langa tíma, hann kann ekki að leina, sko. Það veit hvað hann gera, hann mynd. Lol. La. Okay, she just pushed me away for no reason. Welcome to Summoner's Rift.
Yo, oh my god. Good, I shit so fast. Ég með Ignite Summoner spell on my ass, sko. Ég ekki að grínast, ég finn fyrir því. What the fuck? Ég ekki að grínast. Summoner spell in your ass. Ég ekki Crazy að grínast. sentence, I feel it but- right now, sko. Or the minions just spawned, I think. Eftir með Lysandre's Yeah, damage on your ass. Ég legit með after effect on my ass right now. Ég hef þetta ekki shitað svona fast. My ass er eitthvað bleeding og eitthvað þarf að, like, ég veit ekki. komið hernia. Nei, hvað sem heitir maður, hvað heitir kjáftað maður? Ég veit ekki sem herpes, nei, fuck. Nei, ekki herpes. Nei, hvað er aftur, svona, your asshole is out, eða eitthvað svona. Já, kallast það ekki hernia? Nei, manna ekki, sko. Nei, I forgot, fuck. Það var ekki eitthvað pretty name, sko. Nei. Alla minni mig. Let me lock in and get in my blue. Okay, we're not surrendering. Okay, ég að fara að droppa niður silver low key, sko. Þeir drápa alla. Holy shit, hvað ég er með fucking léleg tíma er. Ég er alltaf að lenda með, ég er alltaf að lenda í losers queue eða eitthvað, sko. En samt fæ ég fucking mikið RP þegar ég vinn, sko. Like, what am I playing with? Hvað er að gerast? I still need to eat. Oh, first blood. It's in action. That's my first blood. My teammate though. Ja, men samma. Jag är bara jättebra. Squat! I'm coming. No prey. Okay, Set just killed somebody. What did I just say? Set er fara að win this. Gauð, ætlar eitthvað að koma að hjálpa mér, helvítið ykkar! Okay, they just fed my cane. Ég fíla það smá. Gauð, mér langar að gráta, sko. Ég er með fucking hálfvita for teammate, sko. We were winning at the beginning. It's not really looking good right now after that Set just got a kill mid lane. Mid lane is still winning though. My So- hunger is my Já, gauð, ég er winning og ég er að rústa top lane, en my whole fucking team er bara inting, sko. My whole fucking team er inting, sko. Han sagði Ísrael, hvernig tengist Ísrael þetta? What the fuck? Immortality doesn't save me from restlessness. Og já, hann sagði Israel. I'm not turning you into a Okay, let me just take this tower, sko. Let me just take this tower. Hvað er það? I don't want my teammates not helping though. Og núna Darius er dead. Oh no! Við erum búin að tapa top lane, dead. Okay, I'm dead. Holy shit. breath. Fucking ná ekki tower, hann er 1 HP maður. Okay, þetta er easy top lane alltaf, so. Hvað sem ekki, er þetta full AD team? Þetta er full AD team. Okay, I'm going towards him now. God damn, yo. Okay, so let me see if I can catch this as Lycan right here. Need a boost. Bro, okay, ég er að fara að tapa all my towers, hann er að fara að koma hinga, take my shit. Nei. Æ, ég drefti þið helvítið. Já, hvað er hérna, passi. Þú er ekki svona fucking fighta mig. Hvað er dope blitzcrank þetta? Hvað er að gerast í þessu leik? Það er allir að fucking degi endalaust. Self-preservation is the never-gassed way.
Good, I was feeling so good this game og núna er bara all gone sko. Oh, I just got Kane. Good morning, Kane. Waste of breath. Oh. On it. Come on, West. Gauir, er það fokk í mér eða? Hvað er allir að deyja endur þessu núna sko? Ég er held að þeir eru inting, andjós veit ég hvort þeir eru inting eða ekki sko. Ég vil taka mid tower. Give me some gold. Gauir, og þau tóku action, holy shit. Já, hvað sem það heitir. Og þau taka væntanlega örugglega Inferno Drake líka. Af hverju myndir það ekki gera það? This whole fucking team is ass, sko. As long as my... Gauir, ég droppa niður silfur. We can play, sko. Ég intaði ekki eins og my whole fucking team inted. Holy shit, sko. Okay, jó, hvernig er millin að tapa núna? Þetta er svo sad, sko. Maður að, hvað rank er komin í? Ég er ennþá gull 4. Actually. Þetta var draft pick. Well, Oh let's my see god, what guður. that pick. Ég var ekki að spila ranked. Okay, holy shit, ég held ég var að spila ranked. Well, the team is Hmm, pretty good, sweet. so I don't think I'm gonna be losing this. No. Þess vegna var þetta eitthvað svona brain dead fucking leikur, sko, ég skil ekki hvernig þau töpuðu öllu bara, allt í einu. Enga Yo. sen, sko. Our dares are bara roaming all over the place. Þetta er eitthvað boss gameplay sem ég þekki ekki, sko. Hann er just leaving his top lane, 8 minutes in the game. Hann er komið 8 minutes in the game. Hann er komið 3 turret play. Hann er samt að rústa, holy shit, hann er ganking What all the over fuck? the place. Hann er 3 and 3, hann er að tapa top lane ógeðslega mikið, hann bara... Oh my god, I got another, oh my god! Good, I don't even need to gank, hann er doing it for me, bro. What? Hann er samt leaving his top lane, so Sett er ekki með crazy high farm, en... Já, þú veist, hann sacrificear fucking mikið farm með að genka, sko. Nei, þeir eru even in farm, þess að Sett er að farma ógeðslega illa, eða... Veist, hann er samt að ná að snowballa það og farma í góða hraði sama á Sett. Hann er ekki svona í top lane. I think they got the top lane turret. Okay. Oh my god, he got another kill. Yo, Darius er low-key bara going at it, sko. Hold on, I'm gonna check your stream to see the game and þetta er Soju Lee, Það er hann sem sé. held ég. Yeah, Já. in fact the turret, so... Coming in, hvar er það in the group? Where is it? Það er örugglega one of the horror video gameplay. Funny as hell, ekki? Jú, inn er það. Visit. Yeah. Fuck, hvað heyrst vel í mér í strífuninu. Holy shit. Right there. Ég vil bara fá the cannon, so... Okay, I'm watching you. Wait. Well, if I want better farm, I should buy this. Yeah. Couple on a boot, so... I won't ask for absolution. An enemy has been slain. Pico Legends road to silver because I'm troll picking. So Andreven actually played the jungle, så han er ekkert eitthvað troll pick. Hann er bara really not that much of a... Þú veist, hann building your own build, þú ert ekki að fara meta builds sem er best fyrir það, sko. That's for sure, sko. Ég er bara doing what I like. I know. Så... Lite turret här, va?
Guð, fuck, það tekur langa tíma fyrir mig að fara í leik. Ég er búin með 3 mínútur queuing. Let me see, hvernig gangi bot lane. Enemy A missing, so... shattered sword still has use. They're both there. Akkur er Darius roaming, hann er búin að missa tower, sko. Hann er fucking retarded, sko. Hann dó still á móti Darius. Nei, hann dó á móti Sett. Nei, hann Darius, hann er throwing the game. Sett er andjóks komið turret, sko. Look at the fight, they're fighting by the way. Maður sjá Darius á móti Sett. Hver er að vinna? Ok, hann tapaði þetta. Okay, you're losing the second tower. Kind of bad, sko. 700 gull. Sett verið fucking fed, sko. Top lane verið problem. Það bara split pushum bara. Without Sett looking. Ooh, dragon. Oh, fun match. Okay, vonandi verður þetta góður leikur. Okay, ég er að kæða með Ambessa. Gauir, hann er pushing third tower, Brian! Hann er komin í baseið ykkar. Darius er fucking throwing the game, horfðu að fucking horfðu að baseið ykkar. Hann er að fara að taka inhibitor, sko. Hann er að taka inhibitor, gauir. Sett er að taka inhibitor, 12 minutes in the game, hann er taking inhibitor, crazy, sko. Yes, there we go. Hann er taka inhibitor 12 minutes into the game. Oh shit, ég glemd að banna ykkur. Oh fuck. Kyle, æ, nei, please. Æ, ég næ ekki að banna, nei, fuck. The guy just got dog water. Gauir, hvað er í gangi með base okkar? Já, ég var búinn að reyna að segja þér allan tíman. I know, en ég held að einhvern myndi at least bakka. Já, Darius er fucking farming hjá þér eitthvað. Horfðu á hann er ekki að gera neitt. Þeir eru að taka, the main Nexus. Þeir eru að taka Nexus. Brian, þeir eru að taka Nexus. Ég veit. Þeir eru að, hann er actually búinn að gera damage to the middle tower, sko. Hvernig fucka hann? That's crazy work, sko. Oh fuck, ég er að kemja út þess að hín sem choke. Wait, actually, we gæti tapið það just because fucking... Oh my god, hann er pushing again. Væntanlega. Það er enginn í base. Þú veist, þið er líka vandamálir, þið hafa ekki tíma til að vera að fara og venda baseið ykkar. Skilur við? Þið hafa ekki tíma í það. I dare this fuck ass guy to pull up. Hann er teleporting í base Nexus, gauð, hann er teleporting í Nexus. Byrju, horfðu items, hvaða items er hann með? Hvaða items er hann með? Hversu mikið items er hann með? Don't worry, bro. What the fuck is you doing? You can't fight me. You're in enemy territory, brother. I ain't gonna lie though, he almost killed me. If I would've dodged his W, þá myndi það vera much more easier. Wait, oh my god. Good. Oh, good, that actually cost us the game, even though I'm like going crazy. Já, ég veit það. Gauð, eitthvað dodgeað leikið mér, þetta fokkið mér eða? Eitthvað vildi ekki kemja út þess að hín, ég er þetta sammálaði, sko, þess að hín er fokkið leiðileg. Gauð, hvað er Darius að gera? Þú ert actually með controller í liðinu, sko. I mean, shit. As long as we win the team fights. Þið eru aldrei að vinna team... Gauð, horfðu það, má ég sjá CS eða Darius? Eða þú veist, hvað er hann með, hvað item hann er með? Með við set. Trinity Force. Ítt á tab, ítt á tab. Yeah, let me show that in a bit. The never gas. I wanna see the stats. Yeah, in order to protect him bara base right now, sko. I mean, shit, free farm. Já, þú getur ekki jungla núna, sko, það er vandamálið. Set is still losing. Nei, Darius. Ég veit það. No prayer. Oh my god, the wave keeps coming and coming, sko. Já, ég veit það. Þú getur ekki jungla lengur. I mean, shit, this is farm though, I ain't gonna lie. You will shatter.
have a new purpose No, now. Gwen is so dead. Þeir eru allir Where am I? Oh my god. Unstoppable. Oh. Gwen is going crazy. I'm banning Sahin, fuck Sahin. There's never enough, Spira. Okay, where was it? Here you are. Oh shit. Labaka. You're actually getting a lot of farm top lane. Já, no shit, þú fær fucking mikið farm top lane, sko. Holy, you feel it though. Þú fær farm top lane og líka jungle farm, þannig að það er fínt. So, let me see what other item ég ætla að kaupa. Ég ætla að kaupa this. Er þetta Peak of Legends? Yeah. Actually, við lókilum sem vissi að fara að taka það. Þeir eru að fara að tapa þetta, þeir eru onjus í, þetta er erfitt að venda þetta, sko. Hey, free farm though. So. Dragon. Your team has destroyed. Akkur vill hann, what? The light stains my sin. Þeir eru low-key að fara að tapa þetta. Býtu, hvað er það að keppa á móti? Þeir eru með Gwen í mid lane, já. Jhin og Blitzcrank, þeir eru að tapa, held ég, ekki. Hvað er Darius að gera? Býtu, ég þarf að spóla tilbaka aftur. Sjá þetta. Tab. Guð, hann er með Hullbreaker set. Hann keypti sér Hullbreaker og því hann er svo confident að geta bara klára leikinn. Guð, það er allir að dodja leikina mína, what the fuck? Ég er ekki ennþá komin í leik. I'm him. Now exhale. Of course you are. Nei, Salis! Please. Nei, bro! Come on! Help out, bro! They're done. Okay, nice. No, Gotta keep it in set, brother. Got killed by Silas. I'm banning Sahin. Nice! They're getting it. Þú sérðu þessi Darius er low-key trash, sko. Ég veit ekki hvað hann er að gera, sko. Gwen is such a late game champion, I love it! Gwen er ekki að late game champion, hún er early game champion, the fuck you mean? Both, I don't even mind, screw, we're winning, so. Yes, we got the trick! Good, þessi Darius is doing side quests. Hann gaf upp his whole lane, lost a fucking turret in the center og allt. You get low-key 1v4 right now. Já, þú ert að farma svo mikið, þú ert að farma top lane og jungle camp sem væntalega. Ykkur er bara að fucking dodja leikin í svörtu guðs. Okay, whoa, Nyla are actually doing some fucking crazy damage to me. Af hverju? Full crit. Bruh. Hespera tastes of memory. Okay, yo, Nyla are kind of scary, I ain't gonna lie, hún er full crit. Þú þarf líka meira bruiser build, þú ert alltaf squishy. You can kaupa one random ins omen and then I'm good, sko. Please go invade all together. Why? Hann heitir Atakan. Ég er að keppa á móti Mundo, gauð, ég er að keppa á móti fucking Mundo, ógeð. I'm still alive. Double kill.
Næstu drótt Kain, holy shit. Já, það er næst ítla sér sko, I'm gonna cap. Ég skal köpa næst, ég köpa Guardian Angel, so I'm gonna come back alive. Guardian Angel. Yeah. Aura Angel. Býttu hvað að rengja á öllum Oh hérna. my god, 200 farm og það er ekki eins og almost 30 minutes. Gauðir full gold elo hérna maður, nei. Pressure clears my mind. Gauðir, við erum að fara að gera full jungle invade. First fucking seconds in the game, sko, greinilega. Ég hata invade, svo því það missi ég farm. I don't wanna miss farm. The fuck? Okay, fine. Förum að fucking gang, man. If I am guilty of anything, it's inaction. An ally has been slain. Shatter no longer! 30 seconds? Yeah, I can do that. Yeah, I'm gone. Fuck that. Searching. A feeling I can't refuse. Okay, fine. Congregation may be Ally Er þetta remake eða? Er þetta fucking mér og eitthvað remake? I don't want her to be back, low-key. Ow! Daddy, chill. Nei! forsaken. Hvernig er þetta að hitta mér svona fucking oft? Býttu, notar ekki mana? Veit, þú notar ekki mana, what? Oh my god, ég er Mana. döður! My blade Ég er döður, needs I'm still no alive, I'm still alive. enemy has been slain. Byrju, horfa. Okay. Horfa. Ég veit að Dr. Mundo, er ekki Dr. Mundo weak early on eða? Var það ekki? Nice, I love it. I don't. Ég ætla að kaupa Yomu's blade so I can dodge their bitch ass. Burst damage. Nah bro, ég þarf eitthvað sem protect me. Ég ætla að kaupa Thornmail, I ain't gonna cap. Er þetta full 80 teams svo að það kemur út þig? Nei, ég veit ekki, manna ekki. Oh my god. No. We're about to lose the drake. No. We'll need to make up for protection. Get the drake. No, they got the fucking drake. No, we needed that. Enemy double kill. Nah, mind. Run away. Nei, what the fuck er þetta? What the fuck is that? Gauði, við erum búin að tapa leikinn. We all I already fucking lost. Er það fucking mér? We already lost. Brian, we lost. Turret has been destroyed. Oh my god.
turret has been destroyed. An ally has been slain. Immortality doesn't save me from restlessness. How the fuck is he hitting me? That's game here. Immortality is not worth this thirst. I don't want to lose that. I don't want to lose that. Your inhibitor is respawning soon. Did I deserve a second chance? Hvað Rún er með? Hann er með þetta. Þessi Dr. Mundo er svo weak early on held ég. Ég get ekki hoppa yfir það. Þessi hvað ég ætla að borða bara. All this fighting drives me crazy. Ég þarf að fá eitthvað crazy ability. I get a burst damage. I mean, ég þarf líka að survive somehow though. Thornmail or burst damage. Every second counts. Actually, he's almost dead. I'm not letting him fucking do anything, sko. Byrjuðu Dr. Mundo ultar. Er það ekki OP eða? I don't even know what this guy does. Dr. Mundo? The congregation. What the fuck do you not know Dr. Mundo? Ég veit hvað hann en þú veist. I can't believe he's letting me farm all this. I won't ask for absolution. I wanna eat you. I wanna eat you, bitch. Oh, hún er það. Okay, I'm not gonna play. I have to play aggressive hérna, sko. Now I can go back. Oh, Brian, my team is not looking good. Staðan er 8-2 fyrir hinum. Botlane er ándjóks sú að tippi, ég veit ekki hvað er að gera. My midlane er losing, my jungler er losing. I'm the only one winning, eins og vanalega. Okkur er alltaf ég sem er að vinna og allir hinir tapa. Just, is it too much to ask for? we're winning right now. We're winning right Yeah, you're winning my lane and ég er ekki winning a fucking game. I want to win the game. Let me win the fucking game. I swear to fucking God, Brian. I just want one winning lane, one extra winning lane og það er doable leikur. And ég með 0 winning fucking lanes in this game. And why the fuck do I not have one single winning lane? Is it too much to ask for, Brian? Like, is it too much to ask for? One fucking winning lane? I got Chipapi Nami, but I'll fucking say, oh my god, we're losing. Just holy shit, sko, ég með fucking retards for a fucking team, sko, ég annars veit ekki hvernig þetta fólk er levandi. Þú veist, maður þarf svo að hugsa svona hvernig er það levandi í dag, sko. Clutch.
Hver ég ætla að segja hann að ekki geta drefta sko. Oh my god. Oh my god. Okay. Fuckar. GG. Við unnum. Ey. I thought we were done for. Vannstu? Yeah. Surprisingly. Ég var actually Good cooking job. that entire game. Holy crap. Oh my god, hann svo heimskur. Yes, S plus. I like that. Daddy likes it. Okay, bro. Not really that far. Bro, I wish I could say the same, Brian. I wish I could say the same. I wish I could fucking just nut right now and be happy, sko. Bro, what? But I can't. Winning game with an open nexus. Oh yeah. You're fucking OP on that one. Yeah, just your nexus were literally open, sko. Yeah, for like More than the gaping 50 asshole, minutes. sko. Okay. Ég lane domination. Hvað hann að gera? Ég fucking rústaði, holy. Akkur heldur þú getur unnið mig? Bro, ég var literally 571 gold per minute. Holy god. I'm him, like I'm literally him. Bro really thinks he can win me, sko. Pælingin do I keep playing Riven eða breyti yfir í set? Ég fokkaði upp, actually. Every time ég saw Seth wasting his best ability, þá fór ég always in, holy. Understandable. Perks of being a Seth man. Já, ég veit að, þú veist, það er alltaf pointi, sko. Ef þú sér þannig að wasting is a main thing, þá væntanlega áttu að abúsa það, sko. Yeah, legit, sko. That's how the fucking game works. Hann var Þetta er svo aiming at the jacked. wrong person always with his ult. His ability. Já, My god, ég rústaði, holy. I'm proud of you. Thank you. I wish I could say the same. Yeah, it's still bronze 4 though, low-key. Still, hvað fækstu mikið LP? Þú varst með 20 áðan, hvað núna? Ég er með 60 eitthvað. Ó, það fær 30 líka, ok. Good shit. I'm proud of you. Thanks. Broken Covenant Riven så aura. Jag köpte nya skin by the way, I was using it. Varstu að kaupa nýtt skin? Yeah, yesterday or something. Ætla hann að leiða mig að recalla þessi mundo eða ætla hann ekki að leiða mig að recalla það spurningin, sko. Okay, that was low-key highlight of a game, bro. Ég ætla að horfa á það aftur, bro. I was sitting on them the entire game. Understandable. Let me see this gameplay, sko. Oh my god. Ég var like, hvað, 14-2? Holy... Ég var með such Holy aura. Ég var með such a good, ég er such a main Riven, sko. Holy... Þú ert bara svona mikið Riven main. Ég er búinn að sjá, as soon as ég byrja að spila Riven again, þá er ég búinn að fá svo mörg TikToks eitthvað, guessing what type of person you are based on your champion. Já, ég fekk það líka. Já, það var eitthvað, Riven players, eitthvað, hefur God complex, eitthvað. So true. God complex. Hey, listen, og þá ég sá annað TikTok, eitthvað, Riven players are hot, og þá svega. Yeah, that's true. Anyway. So relatable, sko. So relatable. Oh, nothing. Oh, nothing! Nei, ég mista my cannon! My Nottingham. I gotta go back. Wait, ég ætti að spila eitthvað Legends Xbox. Ha, það hægt? Það stóð eins og síðan the store, eitthvað Xbox 360. What the fuck? Er það bara eins og Mobile Legends, eða? You cannot play main League of Legends on Xbox, it is only available, oh, through your Xbox Game Pass subscription. You get unlocked some rewards. Hvað ert að gera, Lilja? What the Oh my fuck is god, this? we I got did not ask Sahid. you for this. We got Sahid in our team!
Gaurinn tók my farm, gaurinn mér langar að fucking kirkja hana helvítis Lilja sko. Fara riðin rassin eða eitthvað sko. Holy shit, hún tók my fucking farm sko. Literally the best. Hún gerði ekki svona eitt for the fucking lane. Þessi helvítis fucking mella tók my shit for no fucking reason. Like for what? Þú gerðir ekki neitt fyrir laneið mitt. Why the fuck did you take that? Come here, pussy. Okay, don't come here, pussy. I don't want you. Ég er að spá í að fara mid. Ég kemst ekki mid, ég ætla að taka my farm first. How do I start streaming on TikTok? That's where I get most of the views. Örugglega. Why would you want that? Don't you just stream for all the gooners? Oh no. Actually, TikTok gave me the most views. Actually, to get so many views on TikTok if you better streamer. Okay. Ég er á móti Lee Sin. Oh nah. Early game, hann er kind of a problem. Ég þarf Loki að outfarm. Þeir eru líka með Galio. What? I thought we were gonna play Zahi and hann breytti sér fucking tíma. Fuck it. What is broken can be reforged. Heitir hann Zahin? Gaur, what the fuck er að þessu liði? Gaur, my team is fucking brain dead og useless, sko, holy shit. Actually, sko, my fucking team er brain dead, sko, oh my fucking god. Ég er með 140 farm. Ég er næstum með 10 CS per minute, sko. Það er klikkað, sko. I'm getting so good at laning, það er ekki joke, sko. En samt, þótt að ég fór að hjálpa tímið, samt tapaði, holy shit, maður helvítis fucking mellu sem ég er að spila með í þessu fucking leik, sko. Mér langar þau allir deyja, sko. None of them deserve this shit, sko. None of them deserve, if I carry this game, I don't want them to win, ég ætla að þróa leikinn undan, sko, ef við vinnum þetta. Eitthvað gæði sagði jungle A og þá hashtags, hvað er þetta að segja? Bro, it's because I picked Riven. He doesn't know. Hvað, YouTube? Var hann að segja YouTube? Nei. Bara on my chat. Nei, bara on game. Hann er á móti fucking high level Trundle. Ég dör. There's no way I can do that, yeah. You're playing Riven. I got the tower, though. Akkur er ég að spila á móti silvers, bro. You're literally bronze. Where's my bronze lobbies, motherfuckers? Gaur, ég á fyrstur í leiknum til að fá turret. And they can't do shit. Gaur, this fucking team is actually fucking brain dead, sko. Hvað er það að gera, retards? 2024. Ok, ég gefst upp, maður. This is what we came for. Eating this bitch, sko. Gaur, they took my whole fucking tower, sko. Brian, they got my tower. I think that's okay. They hit the second tower, bro. Have you guys seen Amy Flamey's apology video? Everything aside, like all controversies aside, is she reading off of a script? That's like the first thing I noticed. Ég er að spila með brain dead fucking fólki, sko. I want the damage. I'm buying this.
Gauð, þessi Twitch er fucking ass! Gauð, ég er að spila með fucking Braindead ADC! Af hverju kann enginn að spila fucking ADC í þessum fucking leik? Og af hverju alltaf þegar ég er að spila með einhverjum ADC, þeir kunni ekki shit og enemy ADC veit allt. Þú veist, hvernig fucking make þetta sens? Þetta er svo mikið fucking ADC problem. Af hverju fucking er alltaf ADC svo mikið different? Allir ADC sem mín liður alltaf fucking braindead eins og þeir eru fucking kicked in the fucking head as a baby eitthvað sko. By a horse eitthvað. Þeir eru fucking mentally retarded from fucking birth. Hvað er að þessu fucking fólki? Like actually, þú veist, þeir eru fucking labbaðan eins og skítakalla eitthvað, þú veist, ég veit ekki hvað þeir gera. Eru þeir með eitthvað í heilanum þessi fucking fólk? Oh shit. Like actually, Brian, er einhver af þessu fólki alvöru manneskjur eða? Bro, ég var ekkert að hlusta sko, ég er að horfa eitthvað some old people making Italian traditional prosciutto eitthvað, prosciutto. Yeah, I can't fight that. Ég er að fara að veit mótið núna sko. Ég er í ranked. Oh, okay. And I'm fucking losing my shit because my team can't do shit. Þú sagðir ekki að þú þurfti að lose anyways. Já, til að spila með þér. I don't wanna lose though. And þú veist, look at my team, fucking holy shit. I'm in a game. Ég ætla að hlusta á... Nei, þetta er actually mentally retarded, svona mentally handicapped people hérna sko. Þú veist, ég actually veit ekki hvernig er þetta hægt, hvernig getur þú verið svona fucking retarded? Hey, it's all about the jungle sko. Welcome to Summoner's Rift. Hvernig getur maður að vera svona retarded? Like actually sko. Actually, Það vantar geðhæli fyrir þetta fólk. My blade 30 needs no seconds until more. minions spawn. Ég er með 222 í armor og ég er samt að vera fucking nauðgæður út af því my fucking Twitch getur ekki fucking drepið hana helvitis fucking Jinx. Jinx er kind of OP, þú kaupir að fulla Já, Jinx er OP, en þessi Twitch, hann kann ekki eins og nota ult. Hann er ekki að snerta ult. Hvað gerir þessu ult? Þú veist hvað er þessi fucking Twitch að gera? Er ekki bara ógeðslega mikið poison damage og bara more damage? Nei, þú veist, þegar hann ultar, þá hefur hann fucking long range, skilur hann er bara með tvöfalt long range á hennar venjulega fucking AD range, skilur og hann er bara OP þannig. En nei, hann kann ekki eins og íta ult eða eitthvað, þú veist, hann er bara inn í fucking gæjanum, inn í raskatur á honum og gerir ekki fucking neitt fyrir leikinn. Er ekki Twitch samt the best kite champion ever? Jinx. Nei, Twitch. Did I deserve Er hann a ekki the second best chance? kite champion og það drífur svo langt út þessu ult? Jinx er, já, Jinx er. Þú veist hvað á ég að gera, gauður, það whole fucking team er á móti mér, þeir töpuðu fucking teamfight aftur eins og vanalega, eins og fucking fáiðar. You will step. Já, þetta er GG sko, við þurfum að surrendera þetta maður, we have no way we're winning this shit sko. Þú veist, I really, mér langar svo mikið að sjá hvernig þetta fólk er alvöru lífi, það er no fucking way þetta er alvöru fólk. Þessi Twitch, gauð, þessi Twitch náðu ekki að drepa Belveth á 1 HP, Brian. Hún var 1 HP. Belveth er samt ógeðslega pretty... Hún er squishy as fuck. Hún gerir samt ógeðslega mikið svona burst damage though. Nei, I missed an auto attack. Oh, that just wasted 1 second on my phone. Holy shit, Brian, nei, actually, ég er svo fucking pirraður. Ertu að spila, hvað ertu að spila? Já, þú ert að spila, já. Já, ég er about to be bronze 3. Ég fekk S-rank á Chokað. Ég misti 0 LP, þeir vildi ekki svo þetta móta mig fyrir þann leik og þetta var ánsins bara throwing. Brian, þú skilur ekki, ég er með 30% win rate í solo queuing. 30% win rate, ég er með 18 wins og 25 fucking losses og ég er alltaf að keppa með fucking brain dead fucking team sem eru bara fucking ha. Er það top lane? Ég er alltaf top lane, hvað meinarðu? Ok. Þú veist, ég er alltaf að spila, þú veist, með eitthvað. Þú átt að skipta kannski í mid? Já, þú veist, ég carrya leikinn. Ég var ándjós eini með fucking high DPS og ég fekk S-rank og allt bara og hini gauðurinn var fucking, veit ekki hvað. Eins og þú sagði, þú veist, það mætti halda þessi gæjar og bara þú veist, bara ég fucking voice call með eitthvað, sko, ég veit ekki hvað að þeim. That doesn't rank solo duo, so I doubt that happening. Þú veist, who fucking knows?
Like, genuinely, hvað í fokkanum er málið með þessu helvítis fucking fólki? Hvernig komast þau inn í þetta til að byrja með? Af hverju er að spila ranked? Hvernig komast þau gull íló til að byrja með? Hvernig fokkan eru þau gull? Þessi gæjar eru ándjast this definition of fucking mental retards. Holy fucking shit, sko. Actually, ógeðslega pirrandi, sko. Maður er að spila ranked, maður er doing good. I'm doing the objectives, I'm getting good CS, I'm killing my laner. Hann getur ekki gert fucking shit, I'm pressuring him. I'm putting pressure in the game. Og síðan my fucking dumbass jungler bara kemur inn, tekur my farms. Fucking síðan my dumbass mid lane, fucking lugs og ég veit ekki hvað hann er að gera. Hann er ekki svona stönnan einn og fucking veit ekki neitt hvað hann er að gera. Síðan my Twitch, hann leppur bara, þú veist, hann veit ekki svona hvernig að drepa, hann kann ekki að fucking skjóta einu sinni. Let's look at his DPS. My eyes are open. Let's look at the DPS. Gauir, Twitch gerði minnsta damageið í fucking leiknum next to Nami fucking support í hinliðinu. Þú veist hvernig fokkanum ertu svona fucking lélugur að þú ert að gera svona lítið damage sem fucking ADC. Og Jinx í hinliðinu var ekki svona góð, hún var ekki svona með það mikið damage, það var fucking Cassiopeia sem var að gera alltaf damage í hinliðinu. Holy fucking shit! The red is growing on me. Hvernig eru fólk svona fucking bad? Like actually, hvernig eru fólk svona fucking bad? Oh my god, get this. Please, gefðu mig bara fucking winners queue. All I ask for is fucking winners queue. Ég langar ekki að vera í svo fucking losers bracket bullshit. Og vera fucking hard trying to carry these motherfuckers. Í gennum leik, ég nenni ekki að spila AP fucking chokað og því ég treysti því ekki að þeir gera eitthvað shit og því hann verður outscaled in the end. I play tank for the fucking team. The only thing I need is a fucking team to play with. Þú ættir nei, you're 80 carry þú sagði var brain dead, so I don't know. Þú veist, leið þegar AD carry er fucking, þú veist, out of the game fattur, hann er bara fucking dead, bara brain dead motherfucker. Þú veist, það bara segir mér, ok, við erum búin að tapa leiknum, skilur við, bara automatically, þú veist, þegar þessi AD carry er ekki að fara að gera shit, en ef my jungler er mjög góður, þá vinnum við, en my jungler, my mid lane og AD carry var fucking bad, það var no chance að vinna þenn leik, sko. Then call me your mid laner. My mid laner was doing shit, þetta var Lux og hann hitti ekki one fucking stun, og þegar hann hitti stun, hann gat ekki fucking dripin inn og þegar hann fucking kann ekki að ulta. Nér kann ekki fucking using his E. Damn. Þetta er ógeðslega sko. Ok, hann bannaði Sahin, hann bæði hann killin. Þú veist, eina sem ég fucking bið, þú veist, leið þegar ég sé Yasuo í liðinu mínu, eða ég sé eitthvað, eða ég veit að ég er að fara að tapa leikinn sko, út í þau eru allt engja, ég hef aldrei séð góðan fucking Yasuo að spila þennan fucking leik. Immortality is Set, þú veist, það er 50-50. Hann er annarkvort fucking 0-20 eða 20-0 sko, ekki hægt að segja. Oh my god, ég er að fara að tapa leikinn aftur. My Caitlyn er að keppa móti Vayne. My Caitlyn er að keppa móti Vayne. Gauir. Ég er svo fucking tilted sko. Það er ekki joke sko. Ég er að keppa móti fucking Vayne með Caitlyn. Við erum svo mikið að tapa en við höfum Bard support sem er decent. Það er ekkert besta sko. feeling breathless. Nei, þú veist, actually, ég er svo fucking pyrrað sko. Oh my god, mér langar bara one good team, Brian. One fucking good team. Is that too much to ask for, Brian? Again, diffing jungle. Þú ert alltaf diffing jungle, maður. Holy shit, maður. Yeah, 2-0 right now. Maður sé alveg, man. Þú ert með Teemo í liði. Fuck, ég elska. Ég vorkenni Trundle sko, að vera á móti Teemo. Holy shit, sko. The aspirants are an Þú ert með veikar ass. Hvernig gengur botlane? Hún er svo tab. Já, ég var að genga botlane not too long ago, so. Það er pretty Wanna chill. see how they do it. Já, ok, gauir, þú ert að vinna hann leik svo easy, sko. Ok, að meðan þú ert leveling up, I'm fucking going down to the Down syndrome tier aftur. Og því my team er greinlega no better. Ég er að kemur til Vladimir. Nei, Jace. Hvor er Vladimir? Jace? No, sko. Ég held að What the fuck er Senna Mel. Ég vona ég er ekki kemur til Vladimir.
Vladimir með choke fokki óslæmt, sko. Erfitt pick, sko. Oh my god, hann ultaði mér í burtu, ertu ekki að fokka í mér? Gauð, I hate this fucking game, sko. Ég hata þessar brain dead motherfuckers sem veit ekki neitt hvað að gera. Bad ult, Brian. Gauð, hann fucking master í spark... hvað sem fucking heitir þetta? Já, í Lee'sin. Ég voni að kemur til Jace. Ég vil náttúrulega ekki kemur til Vladimir, sko. Vladimir var helviti, en ég veit ég kunna vera með til Jace, honestly. Ég kemur til Vladimir, fuck. Okay, I might be cooked. Brian, ég að keppa á alltaf í high gold rank og high plat rank, en ég aldrei að fucking levelu upp og ég losers queue. Toughest shit I heard today. Like, make it fucking make sense, maður. Af hverju þarf ég að spila með þessu brain dead motherfuckers sem get ekki tekið one fucking simple objective? I'm here stuck fucking doing jack shit. I'm farming, killing my laner, putting pressure. But no, Caitlyn getur ekki drifið shit. I don't know, sko, sjáum bara til. Já, honestly, ég veit ekki hvort ég mér einda hennar leika ekki, sko, því að kemur til Vladimir low-key nauðgað mér, sko. Hann svo long range. Það svo bad matchup fyrir mig, sko. Og Vladimir dálítið erfur, sko. Low-key erfiðasta matchupið mitt so far annarkvort Mordekaiser, Kyle eða Vladimir. Allt hitt getið diffað. Ég með Trundle liðið samt, það ekki good shit, eða? Hann móti Teemo. Já, true. Ég vona þessi Trundle góðir, ef þessi Trundle ekki góðir, I'm killing myself, sko. It's my turn to have Trundle on my team, sko. Trundle top, nei? Nei, my Trundle jungling. Ég sé alltaf Trundle jungle, sko, ég hef aldrei séð þannig að... Ég ætla að voða bara að my Caitlyn geti gert eitthvað. Ef Caitlyn getur ekki shit, ég er svo fucking pirraður og alltaf þegar ég kemur til Caitlyn þá hún bara eitthvað challenger smurf. Veistu hvað svo oft ég búinn að keppa móti Caitlyn sem challenger, eða? Það ógeðslegt að keppa móti challenger players og þeir fokka ekki hægt að drepa þá, sko. Það veist alltaf ekki ég tank. Ég get ekki fucking gert neitt við það, maður. Why would I? Trundle a little bit. I know you want me. Oh shit, ég fuckaði þessu svo illa, Loki. Please, ekki drepa. Okay. Ok, þessi gæi low-key stupid. Ok, ég að kemur móti fucking bad Vladimir. Holy shit, gæðin sem ég kemur móti Vladimir var actually fucking challenger eða eitthvað, sko, með við þennan annan level. Ég held ekki að drepa hann. Svona kannski, hann að leiða mér að farma þetta aldrei vel. Bad idea, sko. Never let choke at farm. Oh shit. Besta regla heimi, sko. A Neverghast has nothing but time. Nei, ég fucking hætti við óvart. Brian, ég hætti við. I'm going crazy hérna, sko. Please. Holy shit, ég held að vera að missa þetta, sko. Ég vona þessi Trundle kemur hérna. Ef hann kemur ekki þessi Trundle, hann er low-key throwing, sko.
is gone. For now. Hvað er þessi Trundle að gera? Ó, hann var 1 HP. Ó, ég vissi það ekki. Fuck, þessi Trundle er lélugur. What the fuck? Fucking one shot. Ég held við höfðum þetta. Yeah, top 10 I have best a new junglers purpose ever now. to live. Nah, okay, that's, Sure. that's not a catch. Nah. Okay, I gotta be a little bit humble about this. You're not humble, sko. Nah. Yeah, you get the best jungle to live. Yeah, I would say, yeah, at least over average. Já, ég myndi líka segja þú ert óræður, sko. Þú þarf bara að læra meira í hérna objective facing, sko. Örugglega. Eða, Þú veist, eini gallir á þér, þú átt erfitt með að, þú veist, að svona tæma farma eða gera objective. No. yeah, break. farming god. Wait, oh my god, they're taking dragon. I know you're farming god, I got in itself, en þú ert jungle, þú ætti að vera meira að hugsa your other laners, sko. Og objectives. Because that's the whole point of you, sko. Every move you made, I was watching. I'ma go here, sko. You know the Drake. Ah, what a steal! I'm him. Yeah, literally him, sko. Like, holy. I wish I had you in my game, sko. There's a trend of a low-key, bara throwing the fuck out of the game, sko. I just stole Drake. 1v3, literally. Oh, ég náði stela Drake. Holy. Oh, ég náði escapea líka. I'm still going 5-0. Oh yeah. Oh yeah. Fuck, man. This is why I don't touch another lane. That's why I'm him. Like, I literally am. Great, ég solo-killaði hérna Vladimir. Just watch and make it look like nothing, sko. I swear to God, sko. Það var svona At some point, bara ég er bara basically... að hafa like- League of Legends compilation, sko. Blessings. Já. Ah, nei. Mér langar bara að drepa mig sjálfan low-key, sko. Hver fokkan er Vladimir? Og hann er hann, hvað var lengi? Var hann að býja eftir item? Hann var að býja eftir item. Hlýtur að vera. I hope he pushes my fucking wave faster, man. Holy shit. Okay, he's not doing it. He's smart. He knows what he's doing. Okay. He knows I recalled. He knows. Of course he wouldn't. Why wouldn't he know? Waste of breath. Why would he be smart? Never doubt the next. Thank you. Thanks for pushing, pussy. Now I can just freeze this fucking wave. Best Enjoy jungler my ever, time. man. Holy! Yet I'm just crazy jungler. That's your name, Lee. Oh, decent. I'm literally him, bro. Like, you're 7-0 right now. Who would have guessed Riven jungler? Nice. Insane. Me, I would have guessed, okay? Me. Var hann ekki að fá buff líka eitthvað? Manna í logi, sko. Riven, I don't know. Yeah, I would love to tell you, sko. Ok, allir er AP í næstu hinleginu nema... Já, ég ætla að kaupa Death Dance, like, legit, sko. Þetta er það first non-lethality item sem ég er ekki með. Did I deserve a second chance? Okay, a low key, sko. I will die if I try, sko. I have to heal. Þetta er bad Vladimir samt. Hann er ekkert eitthvað góður. Congregation's rot pervades everything we do. Já, hann er ekkert góður, sko. Do I go? No, I'm staying. I got health. Okay, my Trundle er doing objectives en við erum ekkert að vinna leikin eitthvað þannig, sko. Will not hide mine. Yeah, okay, I'm glad I stayed. I get ult now, sko. Yeah, literally helping every lane win. Except kannski mid lane er kinda doing decent. Enemy killing spree.
The Neverghast are Ok, gauður, my jungler er actually góður, ég er svo ánæður. Þú skilur ekki the feeling of having a good jungler, sko. Hann actually gerði objective og hjálpaði síðan mid lane. Never to be seen before, sko. Can you imagine that, Brian? My eyes Good, are I'm imagining open. Double kill. Okay, I'm going back. One more wave and I could, but like, it's not worth it. I push this. Þetta deyr. Oh, good at the laning phase. Holy shit, sko, mér langar að skjóta mig svo. But then I'm freezing. I'm not even freezing. I'm kind of pushing like a little pussy is. Oh, hello there. Don't be terrified on me. Just a little bit. I might eat you. My hunger is my fuel. Like I ate him. Ég er orðin svo proficient að choka, það er ekki joke, sko. Ég er fucking góður að choka það. Holy shit, sko. Það er fucking gaman að spila að choka það, sko. The light stains my sins. Hann er með boots. Ekki, ég er með boots. Það er svona. Freeze. Yes sir, worked. I'm freezing the wave. I got my item and I want to go back. Fuck, don't hit me. I did not get that farm, okay. I hope he lost that, he did not lose that. Oh my god, another double. Oh my god. My first death. Fuck, man. Oh no, okay. Han är en annan men. Fuck An enemy has been bro, how do I say this, bro? An enemy has been Damn. slain. We need more help. Like legit, you get to give it a soloing 1v3 Drake shit, huh? Okay, I know I'm that And now you understand how I feel, sko. Okay, I know I'm that good, but I'm not that crazy good, sko. Oh my god. Now I'm even thirstier. Hversu mikið ég er með 4 og 6. Okay. Ég er svo ánægður með hana Vladimir, hann er ekki... Hann er hræddur við mig. Það er ein ástæðan hann ekki að ráðast á mig eins og crazy motherfucker, sko. No, hold up, I want more money. Meanwhile, I'm here, sko. Við erum even farm. Við erum even. Oh shit, never mind. I might... Gaur, hjálp. Fuck, er allir hérna maður, what the fuck er þetta? The world changes. I will not. Okay, he gave me a chance to push something. Hold up, I don't wanna push it. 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 God damn, I'm getting I'm fucking auto-attack on me, bro. God damn. That's so An bad. enemy has been slain. An ally has been slain. I'm getting greedy. Yep, I'm greedy. I'm greedy. Oh, I'm I greedy. thought it was I'm him. greedy. I I'm actually greedy. thought it was him. I'm I thought it was greedy. him. I'm greedy. Wait, the downfall of my jungle. Hvað er í gangi? No, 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 no. Alright. Well, at least Master leaves in and buying the wrong item so he can still one-shot him. Af hverju er Galio svo tanky, though? Like, damn, ég þarf að kaupa armor pen bara til þess að fokka hann upp, sko. Hann er ekki sem kaupa armor. I'm bara naturally a fucking tank. I didn't earn this. Oh, bro, ég ætla að buy this item before I leave. 5 seconds. Ekki að hlusta. Hey. Þú veist að, þú veist að, þú veist Glass always að. catches the Þú light. veist ekki hvað ég er að Teleport, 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 yeah! You ain't getting no other fucking plate, bitch. Fucking pussy. Who do you think you are?
Who the fuck do you think you are on a helvete? Oh shit. Oh no, that's... Easy double kill. Violence begets death, begets another. Æ, veistu hvað, ég ætla ekki svona að reyna að drepa hann heala sig áður en ég get drepa hann sko. I won't ask for absolution. Oh shit, but the Caitlyn are winning my lane, Brian. Holy shit. Caitlyn are actually winning lane. What? Hver er að deyja svona oft? Ó, það er Bard og fucking midlane. Þess vegna er það fucking... Akkur er wow, maður. Ég fatt það ekki, maður. The shattered sword still has use. Please. Takk. Well, time to buy some armor pen. Good armor pen, assassin. There we go. Oh my god, ég kaupa strax. Holy rich. There's never enough Spira. Fucking rich. Oh, they got the Ataka. Attakan er á spáni á mig líka. Immortality doesn't save me from restlessness. Has destroyed a turret. Holy shit, ég actually lived it off. Oh my god. Djöfulli hvað ég er fucking góður maður. I don't want to lose my lane though. Hvað er Vladimir með? Er Vladimir heimskur? Akkur er hann með fucking Heartsteel? What the fuck er hann að gera með Heartsteel? What? Ég hef aldrei séð Vladimir með Heartsteel. Hefur þú séð Vladimir með Heartsteel, Brian? Vladimir, nei. Er þetta eitthvað meta sem ég veit ekki af? Hann er ekki að kaupa AP item, hann er að kaupa Heartsteel. Er hann heimskur? Þess vegna er hann ekki búinn að gera svo mikið damage á móti mér. Það er miklu meira sem svona. What the fuck? Ég er að koma... Hvernig gengur fætið? Það er fínt. Self-preservation is the never cast away. Your pants are Okej, det är fint. Okej, no moment. The Nevergast has nothing but time. Ég er ekki með ulti með þannig ég get ekki dreipið þér.
I have a new purpose now. Yeah, no way of living that. Ég er bara ánægður að þetta. Við þurfum þólmið á. Hey, bro, damn. Okay. Good job, team. Keep up this work. Good, they keep grouping up on the fucking main objectives, bro. Glass can be endlessly remade. Hver er þessi Vladimir? Þetta er vesti Vladimir sem sé í lífið mínu. Ég skil ekki okkur hann er að byggja þetta. Ég er svo genuinely fucking confused, sko. My heart has a pressure clears my mind. Við þurfum bara low-key að vinna þetta teamfight og það verður búinn, sko. Þessi Jace er svona fucking sterkur. My blade needs no blessings. Nom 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 nom. Ok, fyrir minna maður. Oh shit. That was fucking bad. The time for faith is past. Yeah, perfect timing. The enemy's inhibitor has respawned. Okay, I don't give a shit. I did the Has been slain. true objective. Okay, we got Drake, and our team are playing it so greedy. Já, ég andjóks, ég er svo ánægð með my gameplay, sko. I'm doing my job. The congregation's rot creates everything. And the var easy win at the beginning of Million, so they're getting harder now. Why? Já, það getur byrjuð, ég man ekki hvað þú ert að keppa múti. Það ert að kemur til Draven, já Gali og Trundle geta skeila illa, sko. Skilur við, það er erfitt að keppa múti. Þú veist, Gali er fucking erfiður, hann er mjög sterkur later, sko. Út í hann er mjög svo mikið hérna aggro og CC, sko. Það er svona aðal vandamálið, sko. I'm losing a lot of farm. It's not good. Mainly because I'm getting objectives. But like, it's fine. Objectives matter just as much as my farms. I can't be too greedy. Good. Þessi Jenna er svona problem, sko. Vayne er actually ekkert problem. Ná, drepa Galio. Það er eins og Usyk counter hann, sem þú næra dodges út. No problem. Ulti hans er samt ekki vandamálið, það er aggro hans sem er vandamálið. Hann er bara svo fucking feitur að my mouse cursor fer á hann. Já, ég veit það. Það er eins og að hérna chokað. Ástæðan hann er svo erfur að spila móti því þú bara automatically klikkar á hann, sko. Hver ekki one tower í liðin okkar er farið, sko. I'm feeling so good about this so far, sko. Nei, bruh. Fuck. He's got his ass.
destroyed an inhibitor. On talk. It's fine, we lost the tower, that's fine. Alltså så even matchup núna. Svona gerist þegar þú spila rosalega scaling champions þá verður það svona rosalega even later Ég on. get so fuck them up, but at the same time, if they're allir grouping up on me somehow. Bruh. Okay, the entire team got fucked. Has been slain. An enemy has been slain. The light. Yeah, I was not getting that fucking damage from my Vayne, no sko. Okay, I'm defending Caitlyn. I don't give a shit. Oh shit, hún actually náði honum. Immortality is not worth this thirst. Do we want this? Fara tillbaka bara. All this fighting drives me back. Help and never gassed out. Good, I'm going just full armor sko, það fucking crazy. Við fengum Agga, við erum búin að vinna þennan leik sko, við fengum Aksha, við fengum allt sko. Bruh! Damn, where my team at? Oh my god, the leikur er svo gone. Svona gerist þú ert að spila með bots. At least kill me simple. I feel for you sko. Oh, this is so over. Alright, let's get the clutch. Can't break what's already broken. Trundle taking that side quest. I gotta recall though. I won't ask for absolution. I gotta run. I'm so low. A shattered sword still has use. Ég er að fá mér svo mikið armor for some reason sko. Ég ætti að fá mér eitthvað. Uh-oh. Nei, ok, wow, við erum bara að nauðga, what the fuck er í gangi? Senna er top. Ok, Brian, ég er svo ánægður, ég vann leikinn, sko. Enemy's inhibitor
Oh my god. Jesus. Well, I got the turret, so it don't matter. Wait, oh my god, look up a hold breaker. Ég ætla að split pusha like my life depends on it, sko. Fuck this, I'm Good. getting killed anyway, sko. Ég er svo ánægður, ég vann. Þetta kaupa hold breaker. Mér alveg saman. Gauður, my whole team deserves a good, sko. Holy shit. Ég fekk, gauður, Brian, ég fekk 40 alp. Er það ekki crazy, ja? Ég fekk 40 alp. An ally has been slain. Yeah, the top tower gone. Okay. Your turret has been destroyed. I'm happy with my game. I'm gonna split push Max, fuck. The thing, my team are not surviving none of this, bro. I don't know how. Ég veit ekki hvernig við erum að tapa með one-shot Veigar hérna. Hann ætti að one-shot people, like, I am a joke, sko. Hvað er itemið með? Ég þarf low-key að spóla tilbaka og sjá the item þeir eru having. God, gerir svo fucking damage. Sko Galio er mesta vandamálið, held ég, sko. Það er vantilega Galio, sko. Ok, Draven er líka vandamál, hann chunkar þið niður, sko. Þeir tóku líka Baron, sko. Ashe er ekki með damage til að combata Draven núna, sko. Eins og hún þarf að gera er að ulta Draven og drepa hann niður, sko. En hún væntanlega kann það ekkert. Já, það er ekki. Why are you going back? Was I heal á mér? Not true. All hands are stained. Sko, ef þið viljið vinna teamfightið þá þurfa að drepa Dravens fyrst. Teemo getur kóðast hann Draven, hann getur ekki gert neitt damage. Ég skil ekki af hverju Teemo er ekki að drepa hann. Eins og núna, þetta er perfect teamfight opportunity, þeir eru overextending. Já, en ég veit ekki af Drepa Draven, þið verður að drepa Draven, sko. Ok, hann er að defenda Draven. Já, þið fattar líka, Draven er mikilvæg, sko. Galio er að venda Draven rosalega mikið. Þið verða að ná að drepa, ef þið náðu að drepa Draven þá er þetta easy game, sko. Það getur push, þá. Þeir eru split push á top, Your turret has been destroyed. Ok, Ashe er að fara upp. Neverghast has nothing but time. Þetta er 40 mínútur leikur búin að vera, what the fuck, er hún lengi í þessu? Já, þetta átti að vera easy. Já, þið voru að vinna fyrst, ég sé það, sko. Þið voru að vinna fyrst og síðan fucking... Hér er þetta bara turn around og nú er þetta bara lengur. Ég var ansöks insane, sko. Gauður, hún misti það ult, hún Ashe. Ó, sí, hann draf. En Syra er bara assist support. Drekinn, þau verða að fókusa á drekan. Ef þeir fá að drekan, það er búin að tapa á leiknum, sko. Gaur, þetta Veigar er trolling, bro. Já. Þeir eru allir að fá drekan, sko. Drekinn er mikilvægari. Já. Heart hasn't ossified. Gauður, þessi Teemo er ass, já, eitthvað sant. Þessi Teemo er ass. Já, þeir eru búin að missa dregan. Ekki. Já, þeir missa dregan. Fuck, hvað þetta er delayed. Þú þarf líka Teemo, gauður, teamfight er miðinni og shit, þú ert að missa þig. Það er alltaf að split pusha, getur við. What do you think I'm doing? Svona? Getur þú að forta að split pusha, já. Ef þeir ná að halda á distracti nógu lengi, já, getur þú það, já. My blade needs no
Já, hann er með 1150 ability power og Veigar er ekki að gera shit til liði, holy shit sko. What a troll. Og þú ert með Hullbreaker, hvað kostar Hullbreaker? The time for faith is past. Við erum ekki búin að ná dreipingu þennan long time. Think that out. Það make líka sens. Riven scales out in the game. Það verður ekki useful later in. Feeling breath. If ég kaupa Bruiser þá er hún good late game, en ég er að kaupa full vitality sem gerir Ég damage. veit að þú verður að skipta yfir í Bruiser item sko. Og því núna er hún alltaf squishy sko. Á ég droppið Draven, þið getið enda leikinn núna sko. Það er 1 mínúta cooldown eða ekki, jú, það er 1 mínúta cooldown aðeins sko, þú getur bara enda leikinn. Tekið þið fucking Baron allt. Kept from me. Já, Trundle Halló, backing. halló, oh my god, ég var fucking exitaði það game. Gauð, þú var svo seinn að fara í Baron, akkur svo seinn að fara í Baron. Þeir eru að drífa ykkur að drífa í Baron sko, það er pointið. Akkur fokkanum er Ashe ekki að hitta að Baron. Hún er the fucking DPS. Veigar Did building I power. deserve a second chance? Viltu ég builda frekar í Bruiser eða? Hvað er við að gera núna? Drake spawnar hans eftir 2 mínútur. Þeir verða bara að vinna teamfight. Hvernig er ekki ná að enda leikinn við Baron? Hversu lengi ætli að vera í þessum leik? You don't need to farm no more, Brian. I think you can chill on the farm, sko. Það er mjög even leikur greinilega. What? Það er samt ekki even, þeir eru miklu meira on your playing field, þeir geti ekki toucha á það vandamáli. Bruh, get his ass. End the fucking game! A feast I can't refuse. Oh shit, actually náðu það að drepa það. Oh my god. Nei, Trundle er pushing, Trundle er pushing. I don't give a fuck, man. The red is growing on me. Hann getur solo enda leikinn sko, þú þarf bara að pusha inn sjálfur Really, sko you're so og klára late, það. bro. You're so late, like I don't like you're so late. Ég veit að ég er svo fucking late sko. Ég er með Hullbreaker! Ég er með Hullbreaker! Ég er með Hullbreaker! Akkur að segja það, hvað er í gangi? You're just gonna see. Wow, hvað gerir mikið damage með Hullbreaker, what the fuck? Holy shit. Þú actually vannst. Við vantar 1 LP. Við vantar 1 LP. Holy shit, þetta var langur leikur. I just have Hullbreaker, bro. Like, what can I tell you? Þú veist 38 LP fyrir þetta, 99 LP meira. Oi, þú veist 99 LP. Ok, að prófa að spila hana. Possible. Heldur það sé hægt að... I'm so him. Wait, I'm going for 2 for 2, sko. Nei, The nei, difference is too high. Akkur er það high, hvað meinar þú? Þú ert brons bara? Hvað er þú? Vannst að leiki hérna? Já, ég var leikinn. Ok,
obviously þá get ég ekki spila með þér. Já. Byrju, maður sjá. Nei, þú nei, solo duo. Já, 19 wins. Gold 4. Ég er gold 4 sko. Já, solo duo. Þú ert bronze 4, það er one whole elo gap í rauninni út í úr silfur. Nei, þú þarfst að vera silfur til að spila með mér. Já, ég þarf að vera silver, já. Ég er silver í Flex 5 með 3 wins. Ég er með 13 wins í bronze. Low-key, let me see my match history. Given 90% win rate. Nei. Ha. Ja, nei, þetta er ekki 90, fucking recent play champions. Oh my god. Holy. Ég var að segja, hvað er að segja the win rate hérna? Graph, nei. Þú færð á síðu til að sjá það. Oh my god. Man ekki hvað heitir. I swear þetta stóð það einhvers þar hérna in your profile. Þú getur hérna gert bara math. Reikna út, sér bara your loss og wins. Það er ekki gera það, bro. Ég veit sá maður ranked. Hvað sé þetta að nota eitthvað Rainbow Six Siege eitthvað Finder eða eitthvað? Já, eitthvað þannig. Svo hvað þarf ég að fara á? Bara league fucking, ég veit það ekki, bara league tracker eða eitthvað. Það getur uppfæra á accountið þinn eða eitthvað. Tracker network. Hvað er my right ID? What the fuck? Bíddu. Hvað ætla ég að gera? Hvað það? Ég ætla að reikna. Tracker network. Trackaði mig líka maður. Win rate á set 80%. Damn, okkur spilur ekki set. Win rate á Riven 66%. Og Xin Xiao 100%. What? My top champions is Xin Xiao, Riven og set. Bruh. My win rate is 72.7%. My whole but entire account win rate is 72%. Kill participation 32%. Objective participation 65%. Okay. Bíddu, heitir þetta bara league tracker? Yeah, footytracker.gg. Ég veit ekki hvað average damage per minute. Nei, what? Enter Riot ID, hvað er maður Riot ID? 15,705 damage. Allt ræs. Rolls, jungle 72.97%. Oh yeah. Ok, þetta er rétt. Win rate top 50%, win rate middle 33%. Okay, My win rate er svo low, gauir, þetta er slæmt. My win rate er svo low, sko. Ranked solo. Ok, ég meina insane. Akkur er win rate mitt svona low? I know what you need. Tracker score er 308.000. Scoreboard. Let me see this. Blue side. Okay, red side. KDA 2410. Holy, ég var actually fucking insane. Gauir, win rate mitt er svo low, sko. Maður sé normal draft. Aram. Wait, what? That old ass fucking game. Where's my recent games, bro? Come on now. Ranked solo. Er þetta late? All matches. November 23. It's November 23, buddy. Hvað er TRS? The fuck er TRS? I don't know. Yeah, at least I have a good win rate. The fuck er TRS? Ó, er það KDA? Nei, getur ekki verið. Ding ding. Give me 0 views on this account. I can help fix that. I'm okay, thank you.
Let's keep it that way. Okay. Okay, never mind. One view. Oh shit, you can see my CS per minute. Okay, my CS per minute are actually good, sko. Ég er averaging 8 á leik. Og ég vil 900 TRS. Hvað þýðir TRS? What the fuck is TRS? Just TRS, bro. What is this? Yeah, I don't know what the fuck that is, sko. Ég er alltaf gull 4, maður. But ég er svo confused. Var ég aldrei ranked? Þannig núna? What the fuck is this? Your tracker score are higher than mine for Yeah, but our jungle diff always. no jokes. Nema if my team doesn't help me with objective. Och jag är top diff. Yeah. Let's see Erlingur stats. Share the accuracy, how much you can hit an ability, yeah. Ég veit það. Ég held að það stendur í tracker score örugglega. Wait, what? Let me see this. Ranked solo. Okay, það var breytt. Okay, the new KD just popped in. Ranked solo. Ég í set, þá er ég núna með basically 60% á set. Já, ég sé það, já. 80%. I'm looking at it, sko. Aura. Okay, my newest game, 23. Oh yeah. Oh my god, my new KD. Ooh. Okay, bro, keep climbing, motherfucker, sko. I need to climb. Ég þarf að ná silfur, sko. Ef þú nær silfur. My tracker score is tier A. I like the look of that, innit? Oh, shit. Þú án just fara S-tier ef þú ert að vinna leikinn. Ef þú ert að tapa leikinn, þá fara væntanlega low. Ég ætla að vera eins og T1 Faker when he was younger. He always climbed ranks of random accounts og selja. Hann var með svona 80% win rate with every account. Ranked solo. Nei. Ég get orðið að take game. Og þá þarf ég að vera að sofa and get ready for the acting tomorrow. Okay. Or we can play Roblox. After this game, we'll see how I feel after this game. Please give Yeah, me I'll take one more game. Please give me brain dead fucking enemies. The brain dead enemies. Ég veit að þeir eru bara svo stupid að ég næði vinna. Okay. That's the only thing I care about. No jokes. Or give me like a smart team sem hlustar á my ping. Men so most of my teammates er ekki eins og að fylgjast með my pings út af því ég I think that's too much to ask for, sko. Too much to ask for. Með þess að þú ert ekki hlusta á ping að vera saman í Discord. Ég No ansvarsaði jokes. Gaur, það er Lee sinna að fara að koma í your lane. Já, I got it. I got it.
Það ég með Warden anyways. Ég sagði, Andrews hlaupa til þín 3 sekund hraðar en þú. Hann hoppaði á mig. Hann hoppaði á mig frá turretinu. Hann var ekki svona að koma frá the word sem var fucking Bro, fyndið, sko. I'm telling you, af hverju they're doubting my pings, bro. Like I wasn't doubting it, I just wanted the tower. I just wanted the tower. Ég skil ekki af hverju fólk ekki að hlusta á my ping, bro. Like, I know. I knew I had to listen to the ping, but like... Þú mátt, ok, ég myndi leifa þér að gera það. Það fækti tower. The first thing is in the tower. Gauð, this is why I buy a hole breaker. Ég þótt að vera split pusher. Gauð, þú kaupir ekki bara hole breaker, bro. Þú ert alltaf... Út af því það ekki gert fyrir mig, maður. Gauð, every top laner Andrews split pusher god. Þú veist, ég var always Ekki split pusher. ég. I don't know about you, bro. You might as well just touch mid lane. You're not split pushing, touch mid lane. Andrews. Let me see. Oh, wow. Yeah, had that another motivational Vinland Saga type of TikTok. Let's stop gooning to win. It ruins our relationship with God. Og kemur eitthvað crazy Vinland Saga. Gauður, þetta ekki big sign að ég er að fara að tapa leikinu eða eitthvað gæi sagði we are pre-mates, can he ADC? Ef hann segir nei og hann segir I'm a troll, ég myndi fucking dodge sko. Tjöks. This stream is going great. No? My stream as well. View abilities. Gauði, mér langar svo mikið í skin. Hann sagði swap. Býtu. Er það ekki að swappa? Hver er Krug? Bakan er Krug. Er ég Krug? Ég er ekki svo... What ég er Krug? Hvað er fucking að swap? Who should I ban? Viego. Gauð, Brian. Gauðin sem er bottom lane tók fucking Lucian og hann vildi ekki skipta. Well, það er same with mine. Can I mid please? I want to play ADC. I don't know how. Og hann gæði segja, nah man. Við erum að sé hín. Hann er dodging. Jopp, hann er dodging. Gauð, the pre-mate dodged. Ég er svo ánægður the pre-mate dodged. Holy shit, gauð. Okay, I need to swap. I don't want to be the top. We have Zaheen. Takk. Ertu með Zaheen, helviti heppin maður. What is broken can be Shit, við reforged. okkur hérna. Zaheen top, heppin ertu maður. Ég skil ekki okkur fólk er ekki að banna Zaheen fyrir hann er svona broken. I didn't even... ég er ekki búinn að banna einu It's sinni. up on the Shit. set. Þetta var þess... shit. Gauð, þessi Zaheen er að fara að tapa. Gauð, þeir eru bara að vera nauðgæðir af Sett og Katarína. Gauð, þeir eru... shit, ég er ekki á myndið Zaheen. Þeir eru með 2 CCs, 2 true damage. Adapt God. Please, nee, er is nog pre-mates. Nee, ik heb niet meer pre-mates. They have said... GG, we lose.
please. Ég var ekki done. Yeah, I was like, I feel like this is such a losing game. I looked at my Gauð, Brian, ég á móti Sahin, Katarina, Amumu. Oh my god, we're done, bro. Amumu is a champion, sko. Gauð, ég á móti Sahin, Amumu, Katarina, ég veit ekki svo hvað 50 gauðin Holy stun. Hvað svo, ég á móti Lucian, the 5th guy, nei. But wow, hver var gæinn í hinliðinu að spila? Trundle? Nei, what? Ég held að my weakness er actually Trundle. Já, ég myndi banna på Trundle, akkur banna ég á Trundle. Viego svo. This Trundle fender helvíti, sko. Oh my god, þeir bannir Katarina. Ég á móti, oh my, Brian, ég á móti Platt Sahin, Brian. Brian, ég á móti Platt Sahin. Ég fucked eða ég fucked? Brian, ég á móti Platt Sahin. Please give me that. Wait, 2 guys dodged in our team. Ég með Platt Sahin. Oh my god. My heart was already broken. Jón say hi. Hann Oh my god, þeir eru með Annie. Hún er svo outdated. We're so búin að vinna. Annie, Annie. Já, það er svo langt sinni þessu Annie, low key, sko. Annie. So many champions get on just diffa. Mordekaiser support! Yes! Your dream came true, like Christmas came early. No, Morgana! Oh, okay, well, Morgana I find too, I guess. As long as they hit their fucking ability, so. Zaheen, what is up with Zaheen? Sko, ég ekki brunda yfir Sahin, helvítið þitt. Það sem nenni ekki að spila mútið Angel Shaco, sko, hann er svo annoying. Það er Shaco, oi, Can vorkinni. be reforged. How to play against Shaco? Vistu ekki hvernig að spila á þetta Shaco? Ég veit hann að gera það, bara hvernig að rústa Shaco so bad að hann annars get ég gert neitt. Deny an early farm. Já, ég veit, ég sá TikTokið líka að eitthvað gæi var að horfa á hann að farma blue from the bush og þá hann flassaði inn og fucking smætaði og byrjaði að drepa. Já, nú. They have Garen and Mel don't. Oh, that is just such a nice team. How to win against Shaco jungle. Happy to announce that we
Today, we're talking here for the first time his insane ability to duel and his crazy early game invade prowess to destroy teams all the time. But the question is, how do I counter him? He's extremely frustrating to play against, and you would like nothing more than to know how to do it. So, let me show Oh you. my god, det fuckar ut så I'm väl. watching. Here's the good news. You can start to counter Shaco starting immediately from level 1. When you come out of base, try to organize your team in order to invade Shaco at level 1. He is more than likely starting his W, which is his box. Now, what Shaco's going to do is place one box down at 52 seconds, and then he'll place 2 more boxes off cooldown. The second box he'll place is going to be on the same camp that he initially placed his first box on. There's going to be 2 camps that he generally starts. Gauir, It's either gonna be við erum að Raptor vinna, camp- við erum actually að vinna. Silas drap hérna Sahin, Sahin að tapa. Brian, my dream is coming true. Við erum með góðan jungler, við erum með betri jungler. Brian, oh my god, Brian! Oh, I'm gonna lose that cannon, am I? Oh shit, I lost that cannon. How do you like my guns? And He froze lane, he knows what he's doing. and watch your mouth, kid, or you'll find yourself respawning at home. How do you like my guns? Shock. Oj, okej. How do you like my guns? Shock. Nothing is beyond repair. No respite. My blade needs no blessings. I'm doing good. I'm doing fine. You're a missiles on level 6. I don't want him to be here. Nei, bro. Gud, ég hata með auto-attack, bro. Ég hata auto-attacka. Þú veist, my guy stundum ekki fastur A á the shattered minion. sword still has you. Ja. That's like that ass. Power of the Neverland. Oh my god, jag actually dodged on. Brian, you dodged on. You're fucking good. You're fucking good. See red. Ég er svo fucking góður, Brian. Ég actually tjúkaði hann svo illa, sko. Your mistake. Má ekki of greedy, sant? Kom hér. Stop, what? Hvernig tók við dragon? Kemur í þessi gæ. Oh, help! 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 No, bruh! Help! I knew he was gonna invade! Ég vissi að hann var að fara að veira, bro. Svo ég Fuck it, I could have a bruiser. Já, allir svo squishy, bro. Ef ég köpa bruiser, þá er þetta over. My hunger is my penance. Ég vissi að hann var að fara að veira, bro. Okay, this is so stupid. Yeah, antics. Yeah, actually, I thought it was my fault. I stepped on his fucking thing, sko. Yeah, it was your fault. Immortality bra. is not Badass. worth this thirst. On it. Ég er svo ánægður með leikið minn, sant, sko.
Like genuinely sko, gæti ekki beðið betri leik sko. My team is doing so good og ég að spila svo fucking vel, það ekki joke að ég að spila svo vel sko. En Sahin að freeza lane sem svona. I don't like it. Ég bara stýrum If I am guilty of anything, it's in Oh my. The time for faith is past. Þeir overextenduðu svo illa sko. Did I deserve a second chance? The Neverghast are humanity's curse. Forsaken. Enemy killing spree. Worth. Oh shit. Worth. Veitu, hún með teleport. My heart could an easy cola. Okay, it's starting pretty slow, but I can make this work. Had that pretty easy gameplay, IG, like I guess. They're in the wind. Oh. If we split a bruiser, I'm winning this. Það er bara no shot að þeir vinna. If we split a bruiser. Test your faith. Ally get has Drake. been slain. Good attack speed. The spirit tastes of knowledge. Það er komið skonna mína, það er komið allt í það. Og my Sunfire Cape. I got the Drake. Oh The my god. aspirants are an Yes. open wound. An ally has been slain. Okay, I got the early Drake. My eyes are open now. What the fuck er hann að gera hér?
this. Oh yeah, that's definitely happening. A Nevergast has nothing but time. Oh yeah, I'm better. Oh yeah, Shaco, eat it like a good boy. Shaco Landsux thought he could kill me. Ég stanna hann tvisvar sinnum svo hann gat ekki ult. Aspira, power me. The world changes. I will not. All this fighting is sometimes. Yeah, I'm just dipping Shaco already. Nei, ekki alveg, but like, Good job. thank you. Shut down. Oh, han AD Shaco. What An enemy the has been fuck? slain. Yeah, sure. An ally has been slain. An enemy has been slain. I hunger. I have to go bot lane. I have a new purpose now. Do you have anything in red? Okay, he can't do any of fucking objectives, man. Of course he can't. An ally has been slain. Your breaths are forfeit! An ally has been slain. Hold your breath! Yeah! Glass always catches the light. Immortality doesn't save me from restlessness. Took Shaco my fucking birds. I don't know. Maybe it did, maybe it didn't. Ally has been slain. Oh my god. I'm my bot Enemy lane. double kill. Now back! We all look back through rose-tinted glass. Your turret has been I won't ask for absolution. Meneekö sen suuntaan? There's no way, Isko. No break! 'Cause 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 'cause
Oh nei, bro. Gauður, ég þarf að træja þetta svo mikið í þessu leik. Þetta er alltaf hættilega leikur, sko. This is so illa shit right now, I ain't even go cap. Hvað? Ég ætla að kaupa... Já, lóki ekki, Thornmail það. Glass can be endlessly An remade. enemy has been slain. Shards of sin! I hunger. Enemy rampage. Pressure clears my mind. An ally has been slain. The congregation An ally has been slain. everything they do. Nothing is beyond repair. My blade needs no blessing. Violence begets death, begets never death. Ég hef samt ekki ult, so þetta er kinda bad. Sword still has use. Jesus. Ally has been slain. The light stains my sins. My hunger is my penance. God damn. Það væri alltaf fucking midlanerinn. Well, það er tough luck. Yep. Bro, good, good, ég er ekki að fá nógu hjálp, bro, that's what I'm saying. I'm getting double teamed An hérna from enemy mid. has been slain. Bro, just get that. Trade. It's already Oh my broken. god, you can just do a trade. Immortality is not worth this thirst.
Nei, akkur er ekki að hoppa yfir þetta fucking vegg? Enemy double kill. Oh, I need this. Ég þarf Sterox Gauge, kannski. Já, það myndi vera fucking OP. Ok, þarf að kaupa þetta at least. Good, Annie is 7-0. Holy aura. Well, 2 Drakes, so I don't really mind. Okay, you're not really losing, but at the same time, we're kind of losing the game, so... There's another beyond. Við erum með ADC, sem kann ekki spila ADC. Zaheen ætti að vera OP. Why the hell is he now winning a fight? Zaheen, þú veist að þú getur revive. Nei, Zaheen en að revive condition er in special. Er það ekki Ef bara þú sagði ekki. passive, eða? Nei, það er ekki passive. Þú verður að vera í combat og það verður búin að vera hitta nokkru sinnum eða eitthvað. Skilur við? Akkur vill hann ekki hitta hann? Nei, þú veist það er enemy team þarf að hitta. Skilur við? Það er alveg special condition á því að gera það, sko. Your turret Ok, ég veit ekki af hverju toppurinn er að blama mér. an enemy is legendary. Er hann blaming you fyrir að tapa Zaheen? Já, Man said, I gotta watch this. How is the fight? So, oh wow, they're actually, wow. The time for faith is past. I feel bad for you. Okay, my support er að 1v1 að Zaheen hjá mér, sko. I feel bad for you, sko. Loki, ég er nefnist að tala með mig gæði, sko. Your threats are forfeit! Your turret has been destroyed. Feast you can't refuse. Forsaken! Your cracks are showing. Enemy killing spree. Enemy double kill. Did I deserve a second chance? Face it, true Neverghast! The Neverghast are humanity's curse. The right thing, God damn! Great, þetta Zaheen er talking so much shit for losing the lane.
didn't earn this. My heart hasn't occupied yet. Enemy is legendary. Shut down. Well, look at you. Now I'm even thirstier. Test your fate. Okay, we're kind of winning the late game. Okay. Er það? Já. Gauður, ég er svo hrættur my late game hjá mér, sko. An enemy has been slain. Your inhibitor has respawned. Your team has destroyed a turret. The spirit tastes of my Oh my god. Oh my god, I got fucking one-shotted. I get one-shotted. That's it. Oh my god, the lethality builds over here. Hvað er búið lengi í leiknum? Fucking 28 minutes. Holy Ó, ég er búið við 32 mínútur maður. Ég næst með full build, sko. Double kill. An ally has been slain. Shut down. still more I need to make up for. What the fuck, it got cancelled? Asira power me. You will shatter. Your team has destroyed a turret. The aspirants are an open An wound. enemy has been slain. An ally has been slain. God damn. Your team has destroyed a turret. Slain. Your team has destroyed a turret. Oh.
face my sins. Já, Sterak's Gage. En ég þarf líka að kaupa Andrews 8. Anti-burst. Já. They're kind of fucking me up here, sko. Já. Always keep getting CC'd, sko. My eyes are open now. The Nevergast has nothing but time. The world changes. Every move you made, I was watching you. Hold your breath. Okay, but we got the Dragon Soul. That's what I like to see. Okay. So you're doing good. If we teamfightum, já. Okay, ég og þessi toplaner með eitthvað love and hate relationship right now. I ain't gonna lie, sko. No prayers. Gauður, ég er actually svo pirraður. Hvað er Sylas að gera? Fór hann úr leiknum, eða? Oh. Your team has destroyed a turret. Rampage. An ally has been slain. Stay rock. Breath for breath. God damn. I hunger. Face the true Nevergast! Oh my god. God damn. Ég held að þau myndi hjálpa mér. An ally has been slain. Wait, no, we can't die. No. Don't die, please. Enemy double kill. Gauður, ég þarf að kaupa Hullbreaker. Rampage. This war will never end.
I have a new purpose now. Glass always catches the light. I've seen true monsters fail at Immortality doesn't save me from restlessness. Your inhibitor has been destroyed. I won't ask for absolute. Hvað ætti ég að kaupa to make myself much more better? Ég ætla að kaupa Thornmill, bro. Like, I ain't playing, sko. Pressure clears my mind. I look up a fucking Thornmill. No, that, I ain't even joking, sko. But I'm always losing like this for some reason. Well, The congregation's rot pervades everything they do. Nothing is beyond the plan. motherfucker. Gauð, þessi vein er ekki að gera neitt. Já, ég ætla að kaupa Antrix Spirit Visage eða eitthvað, sko. Like, it's getting to a point. Gauð, ég fucking tapa leik sem ég átti að vinna, sko. Veistu hvað þetta er sorglegt, eða? My blade needs no blessing. Your turret has been destroyed. Double kill. Gauð, ég fucking tapaði, Brian. Já, þú ert líka 40 mínútur inn. A shattered sword still has Zaheen, use. oh my god, hann er guided, bro. Ég reyndi, Brian. Ég actually reyndi í þessum leik. Þetta er svo sorglegt, sko. Ég get ekki unnið. Sama hvað ég fucking geri. Þetta meikir engar sens, veist. Af hverju fokkanum? You're always coming up with a clutch with my team. Zaheen, oh my days.
Zaheen bara him, sko, Brian, mér langar að drepa mig sjálfan, sko. Mér langar að drepa mig sjálfan, Brian. Mér langar að drepa mig sjálfan. Well, that's a different story. Mér langar að drepa mig sjálfan. Gauðir, ég var að kemja til Zaheen. Zaheen var drasl, hann gat ekki gert neitt í þessum leik, alla leikinn, og þegar ég fucking diffa hann svo illa. Síðan fucking hvað, ég er með no ADC, ég er með no support, ég er með gott midlane og jungle, en bara munir var svo fucking mikill. En reyndar midlane var líka, þú veist, þetta var ekki gott í mér. Ég er svo fucking pirraður til þessum leik, sko. Ég spilaði svo vel líka, þú veist. Það var bara actual, bara diff, sko. Ég er svo pirraður að vinna mikið enn leik, sko. GG. Come back. Oh my god, win him. They surrendered. Oh my god, Zaheen. I gotta give it to you, bro. Ég ætla að gefa Zaheen. Þetta er honor because hann actually kom með comeback for us, so I'm on cap, sko. Mér langar að drefna mig sjálfan, Brian. Ég tapaði 50 mínútur leik. Oh, fela mig var að invite me to a game. Snorri. Brian, mér langar að skjóta mig sjálfan svo mikið, sko. Þú varst promoted. Brian, mér langar að drefna mig sjálfan. Mér langar svo mikið að skjóta mig, sko. Ég er svo pirraður, sko. Þetta er ekki, ég er svo fucking pirraður við töpum um leik, sko. Þetta er actually bara, þú veist hvað í fokkanum gerðist. Við áttum ekki að tapa þessum leik. Hann too high rank, hvaða rank er hann? Nei, ég er ekki. Silver. Hvað rankið þú? Ég er gull. Still? Já. Þú sagði þú ert búinn að D-ranka? Nei, þeir leiðu mér ekki D-ranka. Þeir vilja að ég sé gull út af því að þú veist þeir töldu mér alltaf góð. Það er fucking crazy, hvað meinar? Hvað er í gangi? Hvað ertu að plana? Invite this guy to the server, obviously. Okay. Ég er svo fucking pirraður, sko. Gaur, af hverju, þú veist, eina sem ég fucking beði hver einasta leik er bara að vera með góðan ADC. Af hverju fæ ég aldrei góðan ADC? Hvað? Við getum kannski spila það saman, út af því að við erum 3. Ég veit að við getum það. Ég er svo fucking pirraður, sko. Ég er svo pirraður, Brian. Ég er svo fucking pirraður. Ég er actually fuming, sko. Ég er fucking fuming, sko. Svo fucking pirraður. Ég er actually Ég er fucking fuming, sko. Hvað er this guy Discord? Barrington T. Mér langar að drefa mig sjálf. Gaur, mér langar svo mikið að drefa mig sjálf, sko. Veist hvað get ég gert? Það er ég sem að horfa á þig, sko. Já. Good, invite me. Fuck maður. Já, ég bara láta them coming to the server. Yeah, invite me into that party. Það er
show. Edit channel. You have to give permissions to these. Add members to this role. Button. Ég er svo fucking pirraður sko. I want to end it. Mér langar actually bara að drefa mig sko. Bruh. Er það eins og joining the server? No, ég veit það. Bútandi. Já. Who is this? Þetta er örugglega hinn oral hygiene. Message. Hvað hringja þér? Ég ætla að prófa að hringja og sjá hvað gerist. Yeah. Okay, guys, where the hell is y'all? I'm really satisfied here. It's really comfortable here. It's warm. It's really satisfying. Who are these people, bro? You don't remember Teresa? We asking the same question, Teresa! bro. Yeah, what's up? No. The excitement is crazy. Teresa! The Aura Farmer FB. Yeah, that's me. Oh, yeah, man, the wolf cut and everything. Holy Aura. Yeah, Oh, yeah. það er gauð, hún er low-key minion pathing, ég er í þessu grín. Ég sé henni alltaf every tíma, like, klukkan, like, around 11 til 1:30, lappar alltaf út úr spænsku stofuna eitthvað. Yeah. Are you paying attention to it? Like, you're timing everything. What the fuck? Hún er með insane minion pathing, sko. Gauð, Andrews, hún fer alltaf út úr spænsku stofuna, beint til vinstri. Og ég er alltaf að fara niður stigan eða fara að lappa á móti henni, sko. Bro, I've never fucking seen you. Gaur. Bro. I don't even notice you. Út af því ég er búinn að breyta okkur svo mikið á bald en ég fæk You're not bald, dude. You're not bald. Okay, join the fucking server, bro. My friend is just chilling there by himself. Well, wait. Laura, are you gonna join us? I don't think so, unless Teresa makes me. Okay. Teresa? Laura, Alright, buddy. come join. We need one more. Alright. 5 stack. Yeah. Go on. Teresa, ertu ekki ADC? Every role except mid. Except mid. I'm only playing if TADC's with me. I am ADC. Okay, Laura, það Okay. vantar svona support. Chat. I don't speak Icelandic, bro. Oh, yo, shit. Hver er það? Oh, who is this? Hvernig þekkir þið Laura? It's my girlfriend. Oh, I know it's like that, buddy. Coney getting more pussy than me, bro. Fuck. I'm even joking. Chill, bro. This chill. is so sad. That's alright. We find you someone. We find you someone on League. Oh yeah, like I want somebody from League. We find you. How about invite your friend to this call? I don't think I want to move, to be honest. Yeah. Okay. Oh shit. Er hún frá útlöndum? Like, á hún heim í Íslandi? British. No. Oh, got yourself. Am I gonna need a fucking translator? Oh, got yourself an E-girl. Is the E-sex Does she live crazy? here? Nade, help me out, bro. Is the E-sex He was asking, do you live here? Oh. Chat, there's no E-sex, man. Come on. No, E-sex. Okay, my bad. Very much. Ég er ekki að finna my teammate here, bro. Where you at? God damn, is he on Andre level or what? Andre level? I don't know. Hann er búinn að vera so anonymous with this main account. He keeps saying, I forgot my account or something. Wait, are you guys playing EU North or? UNE. You're gonna have to use my account. Oh wait. I don't think you can play your Does she have? Wait, just log on. I can EU West, isn't it? I can like invite this guy. Invite the server. Maybe. What? No, accept friend request first. Oh, bro. Whoops. Hold on. Okay, there we go. I wanna kill myself. Okay, það gengur ógeðslega illa fyrir honum. Hann er on a Bro, loser I wanna streak. kill myself. Okay. Oh, my ADCs don't know shit. They're brain dead.
Hasta luego, Teresa. What's up, guys? Let's put our frowns upside down. Let's do this. Okay. Hell yeah. Low-key, back in the day, Teresa used to teach me everything in League of Legends. I'm just saying. Low key? Efter the lore med Mero Teresa. Hon var teaching me Lee Sin. I remember brick by brick the way she taught me. Lee Sin. Oof. Alltså custom match, share screen, och jag var med the worst computer ever. Alltså like an office computer back in 2016 now. Yes. Alright, the good old times go. Aj. Hit it, but now you... Huh? Which North account? Let me check. Let me scroll up. Good, it's not it. Who do you think I made Yep. still to this day? Oh, I can see it's just Riven, bro. It's just Riven. Wait, who did I main back then when I was playing with you guys? Just Riven. Is this Box? No, wait. You played Riven on top lane, now you're just playing jungle. Like, what the fuck? Jag borde retire from top lane, bro. Jag antog så shit i top lane nu. Jag är så gridast. Wait, sorry, do you remember my playstyle with Riven, please? Yo, just split push it. Split Good, Opus, they added a good item as soon as I left. Hullbreaker. Bro, I swear, bro, like, you're so useless. You're just split pushing. Useless. We won the game because of my split push. Okay, most of the time it doesn't work. Okay, most of the time I just did it for the fun of it, I ain't gonna lie. Okay. I did it for the love of the game. I see you've been winning all hella games, bro. Goddamn. But a ranked, I ain't gonna lie. Yeah, bitter spell ranked. After you know, I signed a deal with T1, so. You wish. No, I'm joking. You wish. What is that laugh, bro? I never heard you laugh like that, bro. What the T1 fuck? Faker is calling. T1 Faker is calling. No. Oh shit. T1 Faker is calling, bro. I ain't gonna lie. I mean, they don't. Gumiyushi is quitting. You can play ADC. Unless you're playing Riven, so. Riven ADC. They're gonna ban Riven every game. I'm just saying. Það the new meta, sko. I ain't gonna lie. Það the set. Ég mugging með set líka. Cause þú ættir að kíkja my games was set with the last 20 played. You don't even have one game of set. Okay, back then, alright, trust me, bro. Yeah, actually the craziest set player. Þú má kíkja my highest champion mastery, set in my second. Yeah, actually the most insane true damage Mogger looks maxer with Setchko. Yeah, and yes, I'm kind of abusing his W, so if folk þekkir to flash away from my W, þá ég bara cooked, sko. Yeah, Antus bara walking forward at that point, sko. Well, hvað er að býða eftir? Lara. Oh. Everyone trying to get your account. Yeah. But I'm let's blocking. see. Okay, Teresa, spurning. Yes. Er það Filipino? Ertu sticking with the people, Brazilian Portuguese. Whoa, brother got himself a Latina baddie, ain't it? Oh. Yeah, oh, that's it. Shit. Whereas I'm right here, man. Pack it in. Whoa, shit. Hey. That's my girl right there. So cool. Your girl is iron at League, where like it's gonna be tragic. Tragic new paddock, hopping with that shit automatic. It's gonna be really bad. It's okay, your support. Just play Yumi and click Q. Yeah. Not Yumi. Exactly. QWE. Just click QWE. Just play Yumi and just watch Instagram reels. And R. Oh yeah. Dopamine max. Oh yeah. Also, I'm good at watching Instagram reels. I know. then you're a that's perfect very Yumi good. player. Thank you guys. I've got this. Ég þekki einhvern sem horfir mjög mikið á Instagram reels sem dopamine maxing every game. Erlingur. Yes, Always sir. Erling, actually. Þekkir Erlingur. Yo, my boy. He's my boy. Erlingur Mark Bartels sem í svona sem var í what's that, bodybuilding. Phew. I don't know about that. Yeah, lost me at that one. But fuck. No, it's not. You're just trying to pull your pants down.
Okay, dude. Okay. Why gotta make it weird, bro? Like, shit. What's his name again? What's his name on fucking Yeah. on Riot? Go right. But var ekki your peak rank like Emerald or something? Me? Yeah. Ég spil aldrei ranked með ykkur, var þetta ekki alltaf draft? Snotty, you were Emerald? No. I was I think when I started playing I was around gold, I think. Why you only play Zed then? Já, What do you mean? Þú varst bara meining að Kalli, actually, þú lefðir Vincent að spila alltaf mid when we played. Yeah, but he never wants to play when he's not mid, so like I had to give it up. Gauir, hann þarf að vera more versatile, if that's the word for it. He started playing ADC now. Oh wait, it worked. Yeah, I think. I mean, some games he's doing good, but most of the time he's. Good, It's in my ADC game. is such a fanboy role, sko, I ain't gonna lie. Sko. Me for real. Ajax. Yo, Ajax. Vera frekar chat í toplane sko, miklu betra. Vera fucking aura farmer í jungle, Viego the looks maxer. Actually, yes, I'm Riven though. So I just want to show my TikTok repost about League of Legends. Yo, Yeah, aura, isn't it? I think I blocked you after like a couple of times. No! That actually but a peak, bro. Gee, you said don't forget to buy champ, bro. You gave me 1,000 blue S, bro. Oh, don't spend it all Come on, in bro. place now. Don't spend it all at once. Yeah. Fuck. Yeah, you can buy Mystery Icon with that, by the way. I'm cooked. I'm actually cooked. Who's on rotation? Fucking find out. Just buy Yumi, legit. No! Yeah, buy Yumi, buy Please Yumi, no buy Yumi. Yumi. Actually, every British player has a crazy gaming setup, so I think you have better FPS and internet, so I think you should play a CC character. You have Hey, my Yumi, internet's Yumi, Yumi. diabolical. My internet's diabolical. Me. It's okay, just hit your CC, Morgana, Q. Fuck actually- Morgana, she's ass. What the fuck? Do I have Morg? No, I don't actually. I don't really enjoy Morg, but I Okay, prefer play Nico. Thresh. Play Thresh. Hell no. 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 Thresh I like is Swain. Okay, play Leona. Playtime Kench. They're all bad. Bro, that's actually useful supports, holy shit. You know what? Just because you said that, I'm gonna play Luck and I'm gonna steal all the Ooh, kills. that's Fucking luck. crazy. That's crazy. Fucking Matter of fact, Wait, she's actually really cheap. it's she's actually okay. really- Be a little bit unique. How about we play Kane? Kane support. Or Brian, we go Yasuo and Yone bot lane. Ooh. That's the stuff. Or Laura, be very unique and mentality game. Be Urgod support. Oh, she's level 14. She can't play with us. What the fuck? I'm EU West, so I had to use an EU North account, so there's nothing on this account. You can pay She- like €9 or something to change to EUNE. Yeah, I bought this account for like 1,000. Okay, not Kroner buying an versus- account, but you can change your account like region. Tedison just gave me this one just now, so I didn't really know what was on it. Isn't she too low level? She needs to be 30. No. Select champions and positions. Well, that was select a position. I guess. Well, But we're playing I ranked. do think she needs to be level 30 though to be ranked. Yeah, I agree. I think too low. Yeah. Yeah, she has to be at least level 20. Oh, no. She has, Must own 20 champions. yeah, then it will change. Oh, she has to be level 30. She has So to be level you got a 30. different account? Okay, you say we kick Snorri and then we play. Það virkar ekki, bro. I mean, you can Or kick just me. buy an account, or just buy an Wait, account. you know account on. It's so Overhead. cheap to buy an account. It's just Snorri, $10. þú ekki með like a fake, ekki fake account, No. hvað er það, Smurf account? Smaller there. I don't know if it's EUNE or not. I'm not sure. Er ekki Sean alltaf að nota that account anyways? Það hlýtur að vera EUNE. Let me see. Let me I'm see. gonna I'll see be if right I back. can steal Robert's I'll be right back. account. Oh, I'm gonna get me some food. Try that one though. You have to go good max real quick while waiting. Thanks, T. Maybe.
I don't know if this account is banned because I said a bunch of N-words in this one. Holy aura. I did the same thing. Hopefully Prove not. it. Acquired. Prove it. Prove it. Should I say it right now? I'm streaming. Yeah, you won't. You won't. I'm gonna change man. Nigger. It's actually black, guys. Wait, fuck, Romer's on. Invite me to the lobby real quick. Brian? Yeah, I know. Oh yeah, I got it. I got one. Oh, what the fuck is going on? Ertu ekki satt með insane svona win rate with this account? Now, okay, I'm Hvað checking skiptir out your máli, maður? history. Holy. Oh no, it's fucking. Oh yeah, that's a questionable. That's a questionable Okay, you account. know Holy what? shit. At least we get easier matchups. How the fuck are you losing all the games on Swain on draft? What the fuck? This is Eiríkur er að spila þetta account. Okay, holy shit. Actually, yo, Vincent og þú er búin að vera að spila ógeðslega mikið League without me. Ég er búin að hætta at least, but like I came back. But get Vincent núna hit his like you know abilities. Like I ain't even joking, I'm being dead ass. I've seen him miss Akali Qs a couple of times. Yeah, but man, every time I ganked, he just kept missing his chains, Miss Silas. Beautiful. I never mentioned it. Oh, you should see my Silas gameplay, bro. It's Good. yeah. And I'm still playing Silas. Hann var ekki good. I mean, no hate. Hann var ekki good at him, but like at the same time, like he got nerfed. Af hverju myndi hann still play him? I don't know. Laura, do you wanna use my account or do you find one? Yeah, that would be nice. If you have a spare. Yeah. I think this one that T Glada gave me stream might block. accidentally be what? US. Oopsies. Thank you. Peep this password, bro. It's insane. Maximum security, bro. Nobody touching that. Yes, sir. It's How you think of that? What is happening? Ég kom í keksi með, ég er tilbúinn sko. Oh. Hvað, er allir farin úr? What the fuck? Yeah, we don't want to play with you. Oh. Rip. Rip. Lamau. Okay, dude. Okay. You can just not do this shit. Well, because I'm streaming, I need to delete this maybe. Are you gonna invite your friend or what? Ég er búinn að veita hann. Wait, what? Beautiful. Okay. Large Everybody skill ready? gap. Skill gap á hver? Ég, ögla. Það er ögla ég. Ég er bara silver í flex. Oh. Ég er gull sko. Það er Silver 4. Why are we playing rank? Because why not? Why not? Because we have you in the team. Yeah, we're cooked, bro. We're actually cooked. Wrap it up. I forgot my hashtag on that. I'm gay. Why are you setting me up? It's not meant to be. Okay, let's run down lane, guys. So excited. You piece of shit. Oh my god. Is that Box Ribbon in the game? Oh no. Nightcore Xbox is Ribbon. dead, by the way. Showtime. My heart was already Akkur það broken. bara Zahim. Og fuck Shaheen maður, hann ekki að kemja mótunum. Fuck það eru. Þú getur bully hann early game, I think. Ég get bully hann, ég veit það, en þú veist, ég nenni ekki samt. Kemja mótunum, og ég late game, hann er svo fucking pirrandi, hann er revives og everything. Já, Loki, hann er such a late game fucking champ, sko. Já, ef hann farmar sko vel og allt, það var hann fucking pirrandi, sko. Hann banna líka Shaheen innleginu, það skilði ekki máli. Aurelian Soul! Okay, who do I play, Brian? Who do I play? Okay. Choke eða? Wow, great timing. Þetta er actually his main. Þetta er my main right now, sko.
I just saw your history and I just said choke out. Þannig að holy shit, ég var eitthvað, wow, what a fucking reach of heaven, sko. What a fucking reach. You I don't know. monkey. Okay. Oh, sorry. 1, 2, 7, 3. Fuck, I'm fighting Teemu. Brian, I'm fighting Teemu. Timu. Timu. When is my package from Timu coming? Gauður vera allir Asjubúir þetta. Ok, actually, nei, nema 2. Oh yeah. Yeah. Who the fuck you calling Asian, you twat? I don't know hvað, þú sagðist að vera halvur Kazakhs, eitthvað, partur Kazakhstan eða eitthvað. Sem That's true though. Helvitis útlendingar. That's true though. Oh my god, holy Nico, nei, what? Hver Nico? Oh wait, já, ég gleyma það. Oh, support Nico, fuck. Yeah, we're cooking Running it down, running it down, Scott. Running it down. Nei, please fight them as blue buff. Okay, you're running it down, Scott. Oh wait, this is actually pretty fucking golden. Or just turn into a minion. In one Never shot. mind, the fucking Benzide. Okay, never mind. You guys don't see the vision, bro. Oh yeah, I see the vision. I see us burning. Guys, should I just click Yasuo and run it down? Yeah. No, you thank should you. try with me. Yeah. No, Yes. thank you. Run it down. We Why can the own fuck do I tennis this? together. Yone, it's time to be different. Yone. I do not know how to Aurelia play. mid. First time Aurelia, let's do this. Lock in first time rank. First time Riven. Shut the fuck up. the only fucking One trick champion Riven. play. Yeah. I'm so washed though, ég ekki svo að grínast. Brian. Chunk, do I go tank or AP? Tank or AP? Tank. Tank. Við þurfum tank. No, you don't. No, you don't. Actually, sorry, när du gera the Baus Aurelia build. Don't run it on. Fuck no När du shit. gera the Baus Aurelia build. Wait, look, yeah. can you go at night? Full AP or what? Full AP or what? Yes. Bro, 1, 2, what the 7, fuck? 3. Oh yeah. Full We're AP. cooked. Holy shit. Oh yeah, this is so peak. I'm so excited. Peak of Legends. I'm not. Peak of Legends. At the peak of Legends, bro. What is that skin? Broken Covenant? What the heck? Yeah, they made this skin special for me as I chose this from the esports team. Okay, dude. I chose Riven as my esports champ. I should have played fucking Yone because I have a T1 skin. Yeah, joke. Ég vildi svo mikið fá the T1 Yone skin actually. But like, þú getur ekki hægt að kaupa lengur, ekki? Yeah. You just gotta wait until the next Worlds. Wait. Story, look at my character. Where are you? Look at my character. Oh yeah. Oh Isn't yeah. that the greedy? Yeah, the gritty, bro. Oh yeah, holy peak. I'm fighting team. Oh, what? You're mother Quinn. Fuck. Oh, Teemo. Great, I'm losing, Scuff. What? Fuck. Teemu í jungle. You're mother Quinn. Oh, Great, Lord. Quinn is my worst opponent sem ég kæfta móti. Fuck. Allir hata Quinn, bro. Oh yeah. Nei, en ég meina sko, hérna Quinn er bara hardest counter á móti Cho'Gath. Ég er actually cooked, sko. Gauð, ég þarf að spila, ég er að fara að runga mér undir táur núna, sko. Oh yeah. Oh, that ADC's life is Full crazy. Q combo on this fucking red. Hefur enga sens á mig. Gauð, ég actually get ekki spila móti fucking Quinn og einu sem hún er að fara að gera er bara að fara að runga á mér og búið, sko. Bara spit in my face og ég döður. Wrong game. What the fuck am I supposed to do against this matchup, sko?
This Oh, might she's be already bad. pushing me. Fuck you, sko. Kill yourself, bitch. Give me that. Spurðu bara mid lane for a gank early. See, this Pike is actually. Andrew, hjálpa mér, hjálpa mér. Yeah. Kom. Yeah. Svo fín. Gauð, hún er freezing the wave, hún veit hvernig að spila. Fuck, það er helvítið. Nice, Danla. Thank you. Yeah. Thank you. No, Uh, thank you. Yeah, you too. Fine. Yeah. Good job. Thanks. I needed that. Gauð, ég actually get ekki gert neitt. Ég er actually svo fucked, sko. Alltaf það. Getur ekki This is the bara- peak of legends that we're talking about, sko. Já, Peak of Legends. Oh yeah. Oh yeah. Gauð, ég er með jafn mikið CS og hún er fucking léleg, sant? Holy shit. Wait, what? What? Nei. Oh. Veitu, er Timo eitthvað nú meira í jungle eða eitthvað? I don't know. Nei, það er ekki njúmera. Hann er bara retarded. Hann hlýtar vera með slow clear þá. Holy shit, hún gerir mikið damage hann maður. What the fuck? Brian, þú þarft að genga mig, sko, held ég. Let me finish my route. Núna, ég hef aldrei kæft á móti Quinn með choka. Núna veit ég af hverju everybody There's hates no it. way you flash for that, bro. Are you kidding me? My minion, nei! Gauð, ég misti cannon minion. Ég er actually að fara að dreif mig svona, sko. FF15. FF15. Jova. Ég hef átt að spila ykkur annað, sko. Ég hef átt að spila Teemo, maður. I should have played Teemo, maður. Já, why not? Gauð, það var easy matchup, sko. Yeah, I mean, as long as you don't let her walk. Gauð, hún er denying me fucking XP, Brian. Ég get ekki fengi XP. Alltaf það. You got it. A Nevergast has nothing but time. What do you mean I got it? Bro is just looking at me suffering, sko. Okay, sko, þessi genka er, if þú næði bait out her kick, og það því ég get ekki genka er hún er með kick, sko. Hún er alltaf að kicka mig, maður. Hún kickaði! Okay, en byrju, hversu lengi er það cooldown? Oh my god, wait! Brian. Man, literally, bro. I'm soloing her. Já, þú ættir að gera það. Byrju, ég er að koma. Fucking bitch! Get the fuck out of my lane, pussy. You think you can quit me, bitch? Holy shit. Quit me is not a thing. What? Okay, bro, I won the lane. I have aura, bro, I have What the aura. fuck? What the hell did I miss? The guy broke a fucking sandwich, þannig, holy shit. Hey, Balin, where's the ping? Where's the ping? Where's the ping? No, don't worry about it. Don't worry about it. You don't need that. Ég vissi Pike væri þarna, bro. Goddamn. Yes! I got the fucking cannon. Gauð, ég er svo fucking goated, sko, ég actually draf Quinn með choke, það er crazy, sko. Solo líka. See, they're gonna come down. We're gonna get Ekki Bruce fucked. ribbing the move here. Þegar allir í hinleginu er svo squishy. Lethality. Timo! Captain Timo on duty. Oh my god. One second, let me word the Drake real quick. Ég kaupa þetta fyrst. There you go. First time ADC words Drake. This is what I love to see. Rank solo was such a horror that every time I ping Drake, they veit ekki sem do nothing. My blade needs no blessing. Gauð, hann er freezing my lane, ég er kind of fucked in, Brian. What the fuck? This fucker just took my shit. Oh. Oh, he's back. Okay, at least I'm talking to the Raptors though, I ain't gonna cap. Brian, come help me. Ég er að fara fyrst hjálpa bot, sko. Okay, you're never gonna help me, sko, at this point, sko, fuck you. Jú. Bara... Okay. When he feels like it. Hits done. Hits done. Hits done. Okay. My hunger. 3, 2, 1. SS mid. Brian, SS she mid. kicked me. You can come. SS mid, be careful. Oh my god, I'm done. Oh yeah, holy aura. Oh, fuck. I'm sorry. Okay, mid, Laura! mid, I'm mid, sorry. mid, right here. Okay, never mind. Coming. Ready? Oh, fuck. Kinda scared. Oh my god! You guys are feeding my mid lane? No. Fucking missed the cannon hit! That didn't happen. God. That didn't happen. War will never end. Brian, you missed the cannon hit. What the hell am I supposed to do about that? Help. Okay, veistu hvað? At least my jungle isn't fed.
Y'all run it down in jungle, just wait until... No. Yeah, what you gonna do, pussy? Nej, the tower health hefði gett. Gauður, hún fucking léleg, what the fuck, þessi Quinn actually ass. Brian, þú getur komið gengað og vilt sko, hún low. A free kill for you, hérna. Okay, you're gonna be too late, sko, you're never coming. Do you have a ward T? Oh, yeah. Tímo hérna. Byrju, ég ætla að take out his ward right here. No prayer. Okkur tekið drika bara. Það kannski, the guy is here. Alltaf tímorinn uppi, sko, hann ekkert tekað threat. Ég held að hann fara að koma að genga mig, sko. Eða genga Irelia. Hann hérna, never mind, hann hérna. Lord have mercy on me, That didn't please. reach. Gaurinn denyja mig cannon mín, oh my god. Hún er free. Coming. Hún er so free. Wait, no! Let me stun! Yes! Vel gert. Nice. Big is free! Ég sagði vel gert að sjálfa mér, fuck hvað ég er sorglegt. Ég er sorglegur. Þú ert alltaf sorglegur. Thank you. Okay, holy trade, let's go. Brian, hún ennþá low, sko, you wanna kill her, sko. I'm taking Drake. Hefur aldrei mappa? Ég hef mapp, ég er bara að vera pyrrandi, sko. Yes. Probably going grab so. Veistu hvað, we got Drake. Þú ættir ekki að vinna núna, top lane. Takk fyrir að gefa mig þetta useless buff. Armor and magic resistance. Nei, þetta er actually besta buff sem ég fyrir. Scary. Urmila! Thank you, I'm so sorry! I'm cooked. Wait, if I hit that, I wouldn't be cooked, but... No, if you kept running, you wouldn't be cooked. No, look, we're fine. Veitu, á ég að teleporta eða vill ég missa plate? That's the question. Hvað er tíma að Quinn að tíma upp á botlane? Nei, toplane með maður. Ég leiði henni upp maður, koma svo oft. Holy war. Oh, they're gone. No! Oh my god! Jesus maður. Okay. Jesus Kristur, já. Fuck, hún er svo mikið attack speed, hvað er hún með? Oh my god. Berserker Greaves. Get the boots. Yeah. Holy attack speed. I am still hungry. Cho'Gath is hungry. Let me make it to this. Oh, nice stun lock. Wait, oh, I could reach the ignite. That little shit. Okay. Ok, gauðir, þeir eru með comms. Þeir veit alveg ég fór hann neyður maður helvítist hissa. Ég er ekki búinn að sá Teemo. Ég er ekki gennast. Hann er uppi, hann er toplane, sko. Hann er alltaf að koma til mín, sko. Ég ætla að warda hérna. What the fuck? Gauðir, ég er búinn að playa save alla leikin. Kannski átti ég ekki að playa save. Ég sagði hann er bara playing top, sko, Teemo. Ooh. Oi. Why is she over? Hann er komið niður. Brian, Quinn er komið niður. Ég er komið það mútið saman. Nei, oh my god! Never mind, þú fuck. Oh my god, Snorri, thank you! No! Fuck you, Snorri, you ultimate him, ultimate! Oh my days. I'm so proud of you guys. Leo 3v1. I walked into it! No way. Nei! Þeir eru á leiðinni til þín, by the way. Já, ég veit það. Hvað er hann að vera að gera? Ekki neitt. Sparkar. Nei, beti, ég ætla að actually stay. I'm staying, sko. No. Okay, wow. Akali. Já, hann væri með hann núna með wordina, fuck. You know what? I'm eating in front of him, sko. Oh, Teemo. Yes, ma'am. You missed! Ég er að koma, Brian, ég er að koma, Brian. She's got me, bro. Ok, gauðir, þú varst ekki á þetta, fucking... Yo, y'all... Oh my Fucking god, Akali. Ég er svo döður. Komdu bara til mín, hvað er það? Hún er bara að törlita af mér, bro. Það er grínast það. Sýla bara hérna. Gauðir, þetta er svo mikið toxic. Jinx ult right here. Boom.
foundations rot. Hvernig er ég að gappa top svona easily? What the fuck er í gangi? Ég veist ekki að þetta er svo létt matchup. Anything in red? Hvernig er næstum með 10 CS á minute sko, á móti Quinn. The fuck? Oh. My heart hasn't ossified yet. My farm, Laura! I'm sorry, bro. We can't be together! You don't need that farm. Oh, Ah, What the hell is he doing here? Þurfið þið hjálp eða eitthvað? Hvað? report top lane. ah. What? Gauðir, Okay. Riven er throwing, Irelia er throwing, Baron lane er throwing, og hvað er í gangi maður? Ah, hvað er með að jungle throwing? Horfðu á statsi, 0-3. Good fucking Riven. Yeah, Riven, yeah. Like I'm jungle still. Og ég leik með Drake. Þú ert useless jungle. Ok, ég er að koma, komið. Ah, ok, nevermind, þið eru að fara að koma til mín. A new purpose now. Já, alltaf að gerum nice trade right now. Ég ætla að taka Drake. Kom hér! Gucci! Irelia, góði. Heldur þú næðinni til þess að? I'm doing that. Don't ask, perhaps. Oh my god, akkur er Timu fucking... Byrju, Timu should slow You me down. committed. Alltaf að, I got it. Hello, daddy's here. Oh my god! He's Oh hella my strong, god! Oh my god! Yeah, I'm good. bro. Holy attack speed! Gauði, hún drepur einhvern og bara hún fucking mikið attack speed, sko. Hún Andrews auto-attacka maxaði mér, sko, holy. Það er pointað á Jinx. What the hell is it? Þetta bara... God. Erum við að missa Inferno Drake? Mér langar ekki að missa Inferno, honestly. Aurelia Ég get teleportað í Drake. using CS against Akali. I love Probably. the emotes you have on here, Snuddy. Thank you. Fuck, ég átti að sinna að teleporta. Byrju, ég er að koma samt, við getum tífað það. I don't think so, but we can try. Jú. If hann næði stanna einhvern. Oh my god! Þú kemur, oh my god, ég dau. Ráðist á það maður. Áfram maður. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho. One at a time. Oh shit. Nah, mind. Skil ég alveg. Fuck him up, T. I'm trying! You go on. What a useless TP sem ég gerði, holy shit. Sko. Good, I got hit by 3 ults by the way. Ég líka. Ég er Andrews... Þú er bara svo sexy. Okay. What the hell? Okay, dude. What the Þú veist, væntanlega Found vilja the ég holy út af grail mér. of League of Legends. Yeah. You actually want to FF? Yeah, no, bro. Shit! Ég set þessu winnable sko, ég gonna lie. I bet. Fine, we can play this. The light stains my sense. But I don't know how to play Irelia though. Þú var bara að autotaka, það er the whole point of Irelia, sko. I bet. Ég er ekki svo fokka, sko, bara autotaka búið, sko. Þú veist, bara safnaði upp í 5 stacks og það ertu góður, sko. It's 4. Oh my god, ég verið gangbanged! Hjálp. Brian. Daddy. Daddy Shangli. Ok, fucka þér, Timo. Gauð, ég var með 2 allavega. Ok, Brian, þú ert döður. Holy shit, Brian. Bro, holy.
Gauð, þetta Oh, get me out of here! Þetta blindæði með Andjóks fokka mér upp, sko. Okay, Neko. I'm convinced all of Brian's game he has been What carried. the fuck, man? Okay. Brian er kind of retarded, sko. Maður sjá, anti-armor. Hvernig er þetta að tapa á móti Timo, Brian? Holy shit. Út af því kannski er hann 5-3 núna. So, þetta er Timo. His blind gerir actually fucking mikið. Hann er bara með þetta, sko. Fuck, I missed. Ógeðslega mikið AP damage í hinliðinni. What the? Tökur Rift Herald, God damn. A never gas has nothing but time. Oh, I love this map though. Beautiful. Well, like the new Christmas version. Yes, Oh, you're fucked. A shattered Yeah, it's very- sword still has use. Brian Lee, help me. Gauð, þessi 2 Your jungler is over here, bro. Your jungler is here. Já, ég er farin botlane, sko. Gauð, hann er fucking... Það eru allir hérna, maður. Don't worry about that, bro. Akkur ekki að fæta það, akkur ekki undir törra. Út af því ég er bara svo góðið. Ég teka tilbaka. Fuck. Oh shit! Oh shit! What the fuck? Loki thought I had that, I'm not gonna lie. My I thought we had that. Okay, Brian, GG, sko. FF. We're never winning, sko. En ekki að... Winnable. What the fuck? We go next, we just go next, bro. Let's go next. Winnable. This is not winnable. This is not winnable. Go next, See, that's they're gonna go winnable. insane, bro. I'm I down to follow lost this. so but- hard, bro. I lost so hard in mid. I can't do I anything. should have gone AP Choka so I could carry, but fuck. I'll put yeah. Salary items. Aspira power me. I mean, what more we can lose? Winnable. I don't know what Brian is doing. Ég sagði bara FF. I've never seen Brian FF before, I'm not gonna lie. Ég sagði bara FF. Ég sagði bara FF. I'm a new man. I'm a new man. I'm a new man. Þetta var always winnable that I was split pushing, but now I'm jungle, so I know. It's not winnable anymore. Well, Hvernig fucking er ég með mesta damage að ykkur öllum, maður? Oh my god. Oh, Iron This is 4, honestly let's bad, go. Hooray. Iron 4, crazy. road to challenger, guys. Let's do this. It's only Okay, up from here. Mwah. Let's do this. I gotta piss so badly though. Go piss Do girl. it, you won't. I piss myself. The piss drawer. Do you not have one? I actually have a piss corner. oh yeah, Mm. the quiet was loud. Busy. Oh fuck. Oh. Okay, Brian, hvernig á ég að spila núna? Hvað er ég að spila top? Play Riven. Spurðu the team. Okay, Riven. what top lane should I play? Riven. Riven, okay, I'll play Riven. I actually don't own her, I can't play Riven, fuck. Kostar ekki það mikið? Hún kostar 2400. Back then Riven kostaði 6,300. Já, núna kostar hún 2400 maður. Ég á að gefna það, ég er með 500. Þú get refund a champion. Why do they have the same sanctum? What the fuck? The last game, og þá ég þarf að go to sleep. Sleep is for the weak. What? What? What?
farin að K-pop Max. Ég spáði að spila Jax. Það er Aura. Eða Aatrox. Aatrox getur lögur. So many to pick. Eða Malphite. Mordekaiser. Sat. Low-key á ég að spila Sat. Hann er kallað wife beater. Ja, en woman beater í Kína. Fun fact. Interesting lore. Ég prófa Sahin. Já, hann. Go for it. Já, maður að spila Sahin, það er spenningin, sko. Hann er svo slow samt, eina sem ég hata við Sahin, hann er slow. God damn, this match making is taking long, sko. Yeah, it's a skill gap to be fair. It's the Iron 4 in Yeah. me. True. Oh yeah, the way she said that was so That is- tough too. So tough. That's that so in the friggin' tough. Put that in an edit. What the fuck? Put that in an edit, bro. Got that Iron 4 in me. On Tatus's life, that was so tough. Shut up, man. Don't put it on my girlfriend's life. Oh, no. Wait. The way you just did that was so tough too. Oh my god. What the? That was so tough the way you defended Get me yourself. out, bro. That was Get me so- out. That was so tough. Give me on. That was so tough. That was so tough. Bradley, I want to piss all over your house. Cause I had to show your ass. What? Cause I Who had said what? You can touch my ass anytime, Brian. It's not even Damn. that. Han Should throw a cookie at your house again. Ooh, How you say that in Icelandic? What? What? What he just said. Should I throw a cookie at your house? No, to touch his ass. Oh. Ég elska League of Legends is like that. No, you're saying you lovely. Fuck. Who taught her that? Who decided that? Who decided that? Bro might be Escanor. Okay. That was so friggin' tough. Thank you. I've been working on it in front of the mirror. Every day. You're the type of person that actually do that though. I'm not gonna lie. He is. Who decided Hann gera alltaf í ræktinni, sko. Það þarf alltaf að vera flott að mirror, sko. Yeah, he had taken 5 sets in the gym. Who decided that in the mirror? On jokes. I can watch for it, sko. Hann kemur alltaf í fucking ræktina og fucking arms mag, sko. Oh yeah. The only thing he does, sko. Snorri, I have a goal in life before I die. Er ég þú go to Japan and go bow down to a deer and feed it, and that's bow. Hvað meinar Deers in Japan bow back at you. We did that. Yeah, we did. Oh! I'm jealous. Yeah, I'm sorry, guys. We're pretty tough like that. Oh, it's my bad, you know. I'm a bit of a narcissist. Dark Triad. So funny, Brian. Thank you. You've been working on my jokes lately. I can tell. No, you can't. I lied my ass off. Hver dodgeaði? Ekki við.
Oh, Laufey edit. Nei, what? Nei, the Pink Panthers. Gauð, það taka svo lengi maður. Snorri, would you believe me if I said I'm trying to sleep? I wouldn't believe you. Oh. Sleep with who? Huh? Sleep with who? Stop being freaky. He's not sleeping with anybody. Oh, right. Behave, you pack it in as well. Look at her trying to save me. She's attacking me too. We know y'all into that. We know y'all Into what? Why are you freaked out like that? We know y'all into that, bro. Snotty, why are your friends hella freaked out? Tater, I know you. Who said that they're my friends? I know you into that. Into what? Roblox. I love Roblox, though. Roblox. Not like that. Can we play Dress to Impress? Oh, Fuck I'm so goated though. I'm so goated. Það svo mikið pay to win, just to impress. Já, ég veit það. Just I impress. paid. This game's pay to win. Foreskin. What? Foreskin? Not quite. It's quite there. Not quite. I know you were. Hell no. Who's trying to give me mid? Hell no. Oh wait, perfect. Someone's perfect for mid lane. Tell you what we're gonna do. Oh, no. I'm not going mid. Yeah, you're not stealing my girl, though. We stay in It's not it. I cancel because I know you're gonna do it. Wait, whoa. Okay, I see how it is. Oh, thanks for the mid lane. Okay, no, hell never mind. Okay, I Hell will give you a no. bit. I will give you a bit. Oh yeah. Fuck you. It's a Malzahar. Ah! Yo, you me bitch Malzahar. Wait, no, wait. I have a perfect. It's a counter No, pick. wrong guy. Where's Sion? There he is. Oh yeah. Oh my god, guys, is this Baus back at it? Bro is actually playing Sion mid. Oh my god, guys. Oh, guys, það actually bara throwing so hard. Allt þetta lið bara holy shit, holy throw, sko. Oh my god. Holy throw. Except for this I red know. though. He's 10k if I lose lane. Okay, actually. No, You're gonna wait, I lose take it lane, back. so- I take it back. You're gonna I'll take lose it back. lane so hard. Whoa. You best believe I'm not ganking you. Okay, I gotta piss. I'll be right back. God damn, my armpits. Oh, I'm fucking Tryndamere á móti Jax, okay. Good shit. Þeir eru ekki á móti Jinx aftur, oh nei. Brian, is this cooked? Ooh. Look at But- Oh, this is so easy. Everybody's AD except for Malzahar. Ó já, ég er inn. Oh my god. Við erum allir Gauður, okkar liði líka allt bara. Okkar liði allt AD, þú veist. Við erum ekki með one AP nema, já, Swain is support. Okay, but þetta er attack support. Katarina, Malzahar, gauður, þeir eru mjög balanced, sko, við erum ekki mjög balanced. Ó, ég er ekki á móti Iron top. Byrju, Malzahar top lane. Oh. Hann er bara Sion á móti Katarina, oi. Holy ability versus break that. Hann er að fara að deyja, sko.
Byrja trinda mér jungle, gauðir, við erum svo fucked, sko. Auðvitað þú jungling with a Riven. Oh yeah. Wait, is it the same people or what? Nei, how could you? The Czech guy is from last game. Serious? Yeah, he Oh, was er þetta frá he's sama from the leik? last- Ha? Oh my god, can I be top lane? No. Okay. Why? Well, Okay, yes you can. Yes you can, yes you can. No, I don't want to anymore. Þú þarft að fara að táða, þú erum með fucking teleport, takk til top, sko. Ég er betra á að Katarína, maður. What if I don't want to anymore? Bloody stop being bratty. Okay, fine. I have no idea. What is that vocabulary? What the fuck? Calling you a baddie man's grave. Brassy. What the fuck is brassy? I said bratty. Yeah, I still don't know what the fuck that is, bro. Like a bratty bottom, bruh. Yeah. Whoa, I I'm no don't bother. understand British, honestly. What the fuck is he saying? What? Brassy or bratty? Which one? Bratty. Bratty. You never heard someone being a brat? Oh, brat. Oh. The accent's too thick, apparently. Okay. Yeah. The accent is too thick, yeah. Muffin. Bros eating Yummy. muffins. Passa þeir frá invade, sko, I swear to god. They're gonna invade, be careful. Oh, hey. Motherfucker, I was about to rip you, bro. A shattered sword still has use. My OG main playing mid lane. Why does your OG main touch kids? Because it's fun. Wait, hold up. Too Honestly, bad góður there's no mótor. kids in this game right now. Annie? Ég er 08, sko. Yeah, kind of and a lot of fuck Sounded does that angry. mean? Careful the Pantheon, yeah, Lar? Yeah, I'm scared of him. Alright, good. Where's the other guy? Ah, Guilty of anything. It's inaction. there he is. Yeah, they were here. They were here last game. Ah, same guys? Yeah, Oh, shit. That's amazing. They said easy. we're cooked. No, we're not. We win. Wait, where did you just see that? You were cooked. Alright, we're not cooked. I'm locking in. I'm locking in. This Katarina can't do shit against me. Oof. Lar, Rob, that one! I'm sorry. Wait. Why are you always getting the... Bro, we can't be bought. Truly, we can't be. We're 2 minutes in. You can't rage. Oh my god, You're nice. You're welcome. Oh, it doesn't matter anyway. Apparently. Oh, I live those, though. yeah, you do. That's so friggin' tough. Wait. Yeah, we can't be together, bro. Nee! Why are you such a hater? Yeah. Oh, you know I'm been a hater. Stop being a hater. Oh, what the fuck? Shut up, man. Nee! Oh, ég var ekki búist til svona miklu burst damage, holy shit. Það er miklu meira en ég held. Why are we not thinking about the farm? Hún nota allavega þetta og þetta hérna.
Ég get ekki snert hana mikið, þetta er bad matchup. I'm not turning you into a Nevergast. Ertu döður, Brian? Nei. Okay. Þarftu hjálp? Early does no damage, já. My heart hasn't ossified yet. Bruh. Ég get komið að hjálpa þér. Viltu hjálp? I'm coming to help Stop you. being behind me, Laura. You have to run it down, bro. Getur ekki í stand. Hvað er það? Hvað er það? Jú, bara... My blade needs no blessings. That's so easy. Easy game, sko. Er hann heimskur? Ok, næ, ég honum ekki svona. The world changes. Hún getur teleportað, sko. Þess vegna var hann svo confident. Confident of hvað? Loose farm. Það er bara að flýja. No, my ward. Glass always That was my word, catches no? the light. Ooh. I don't know, was he your ward? It was mine. Kinda juicy. On it. Okay. Okay. It's a lot of minions. Oh, nice shot. What the fuck, hann er ekki að drepa það. Thank Yay! The red is growing on me. Ætlar hún að leiða mér að teleporta tilbaka? Hún ætti ekki það. Hún væri mjög skrítin myndi ekki gera það. Hvernig matchupið Sion á móti Malzahar? Snorri is not bowsing. What, you want me to fucking go? Go here and then go here. Full ape shit. I'm not gonna proxy, so I'll fucking try to proxy. I don't know how to proxy, actually. Þeir aldrei proxy á þér. Passaði að Katrín er að koma. Let her come. Okay, I will let her come. It's right here. Ég trundi mig hér. Ja, da. Oh my god! Jump scare. My eyes are open now. Æ, ég... Hann actually náði þessu. God, no way. Pressure clears my mind. Stay in front of me, Laura. What would this help? It worked out. Did it? Got him. No. My hunger is my Yeah! Ooh, what they're actually doing it. Ó, ég var að búast við að hún myndi deyja svo ég fór. Ég líka. So yes, Laura. Stay in front of me. My fault, gang. You're expandable, yeah? Damn, I'm just Expendable. Yep. Exactly that. That's so romantic. I love you. I love when someone tells me I'm replaceable. Expandables. Þú recallar alltaf snemma by the way. Í top lane. Huh? Þess vegna wave crasha í turretið þitt. Þú voru að tæma mjög mikilvægt sko. Bro. You're okay, Laura. You're pretty tanky. I know, but it's just... Actually, my heart falls out of my butt when he does that. Let it. I guess.
Brian, gå inn, Brian. She used her ult, Hann hefur right? verið myndið beila, hann fór ekki að fara í mig, Yeah, I sko. think she did. Ó já, ég er ekki með ult. Nevermind. Motherfucking fucking flash. How could she reach me from that far? Is what I wonder. Humanity's curse. Crazy. It's crazy ones. Crazy house, crazy. Makes me batty sometimes. Yeah, what you gonna do? Bitte? I got my ult, by the way. We can maybe try something. Yeah. Spirit tastes of memories. Takk fyrir, Brian. Father. Maybe that guy instead. Komið first item, let's go. Yep, boots. Nothing is beyond repair. Just miss everything. Don't worry about that. Shut down. Damn. Passa á trenda mér Drake. An enemy has been slain. I see it. Trinity Milan. I need to do it for my item. Ég Katrín hún líka hana. Okay, good shit. Get that Taka Nina. Drake. Hún flúði í burtu. What the fuck er hann Pantheon að gera? All hands are staying. Things missing. Thank you. Yeah. Oh. Nice deal. That was so funny. Omega lol. That's Thirst still a is thing. gone. For now. Ó, ég elska Jax. Hit her. Crazy. Svo easy maður, holy shit. Jungle diff. Saving from restlessness. Quite literally mid diff samt. Why did he flash for that? Why would he not? An ally has been slain. I have a new purpose now. An enemy has been slain. Why would he flash for that, Laura? Brian er tilbúin bara að clean up every single mess hérna, holy shit maður. Oh my god, ég lent. Nice. Róaði maður, hvað? Sorry, bit of reboot. If Trinity came out of nowhere, sniper, I swear. He's on top lane. Hann er toplane sko. The aspirants are an open wound. Þeir eru að fara að taka þetta hérna. Void grabs. Nice. Þetta er ekki void grabs, jú, void grabs. Oh, I keep forgetting to buy a sweeper. No mind. Go in. What do you mean it. go in? Ask for Touch it. absolution. Be Let's careful, Katarina rowing bot. So I would recommend falling back. Yeah, Thank you. she is here. Has been slain. An ally has been slain. Your pants Follow tillbaka. There you go. It'll make it over with 10k. Turret plating will soon fall. Here's the if Trinity just wins. shards of sin. Nope. Ég er farin top. 95
I go. You wanna switch? I come bottom lane. Yeah. Okay, I'm coming bottom lane. That's small. I know he wants to ult. Never mind. Yeah, good shit. Oh no, there's a ornament. Yes, sir. Double kill. Did I deserve a second chance? Let's get the turret. Damn. Let's touch it. I'm gonna Okay, touch I'm not you. gonna target that turret. Okay. Hvað, ég treyta mér bara að spila topplane núna, hvað er í gangi? Hey, Garbage. It's just these two tags. Okay, ég kom með first turret of the game, let's go. Hey. Has destroyed a turret. Net low war max. A shattered sword still has use. Er det white grubs? Ó, hann er farinn. Það gerði ekki white grubs, Brian. Já, þetta er snorrið Double nefndi. kill. Holy shield, sko. If I am guilty of anything, it's inaction. Ég var búinn að gleyma hversu mikilvægt það er að vera með góðan midlaner. Kemur ekki kall. Hvað er allir topplane, hvað er í gangi? Oh, I was trying to hit that. Try to pop that. Á, ég kom til inn í Rift, Brian. Ertu viss? Heldur þú getur drifið Katrína? Okay. Where's the turret? Oh, okay. Thank God. You got my turret though. At least I can't refuse. Fucking malsarinn að maður heldur. Listen. God kill you. Okay. Drind. Já, við erum klára. Oh, hello, Chupapi. Kom hér. Damn. Kom hér, pussy. Unstoppable. Nice. Your team has destroyed a turret. Pantheon líka. Æ, þetta er. Fuck. Brian quite literally running it down mid. You going for dragon? No. I baited her ult though. Baited me too, apparently. You're welcome. Brian, takk til Dragan. Mér langar Inferno Drake. A Neverghast has nothing but time. Ah, vill ég Doran's Blade. Low key þarf það. Ok, kannski, ég get ekki ná ég þarf að teamfighta hérna fyrst. Nema ef þið... Ok, wait, hærin. Ég gerir svo mikið damage sko, loving it. Your team has destroyed This a is so turret. free. Þú veist það sjálfur til þess að. Okay. Oh shit, takk fyrir the turret kill maður, ég fekk pening fyrir það. This is... Nah, he knows. Ah, fuck. Gaurin er literally playing the bow strategy sko. Hey, leave my minions alone, what the fuck? Okay. Okay, let's take this. Congregation's rot pervades everything they do. Brian, katte. Jinx er No problem, ef þið komin inn og drippið það bara instantly sko. It's okay. My heart Yeah, pussy. Like hell you're leaving alive. Fuck. Oh, no. Hvað er
Jinx. Þarna er hún. Hún er að hlaupa í burt. Wait, what the fuck? Where am I going? Just follow me. Damn. Oh my god, this is what I get for daydreaming! An ally has been slain. Tastes good. An ally has been slain. Damn, I was watching bot. Team has destroyed a tower. Look at yourself. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Yeah, I'm dead. Nice free. 2 bot lane turrets. Kannski ekki. Ég er distractað alveg frekar illa sko. Það var bara good shit. My blade needs no blessing. Fuck hvað er skemmtilegt að spila alveg Jax maður. Bara auto-attack master sko. Ég svonur ekki eftir Magic Resistance. Samt ekki, ég hefði ekki átt að kaupa Magic Resistance. Einu gæðin sem eru að damage mér er fucking melee damages. Ég held að þeir eru taking the Atakan right now. Ó já, Agathan, drulllegur líka. Við erum ekki að vera að tapa þessu minna motherfucker sko. What the fuck is he doing in our jungle? Why wouldn't he be in our jungle? Glass always casts He's in the wrong jungle, buddy. Actually, we're losing this turret, what the fuck? Fuck, we lost the turret. the red is growing on me. Hoppa. Hvað er ekki að taka þetta? Nice. Ok, Brian, hvað þið? What? Thank you. I am boss. Actually, push him now. Oh, what the fuck did I FF? See, we got that. Oh, we got that game. Oh yeah. I think. Yeah, I think I carried that one, to be honest. True. Buckaroo. Yeah, Very true. that one was all me. S minus. Oh, I'm beautiful. I got X minus as well. Alright, I'm off to sleep. Good night, everybody. Oh, okay. Good night. Good night. Good Good night. Night.